kæsti á haustum til að fela þessu rauðhærið? Jæja, takk hérlega fyrir komuna. Ég ætla að biðja ykkur að bara sitjast niður. Keppnin fer að hefjast.
Ok, þegar hann kemur inn á það Stefánina, maðurinn sem er hlutastjóri, látið það vita. Hver? Þið verður sko í öllum umræðum heldur en framsögum þá gefið þið miðan hérna fyrir árið 30 sekundur. Við erum með það á hreinu. Nei, ekki framsögum. En frumni í seinni umræðum báðar þá gerið þið. Ok, við erum með þetta.
Góða kvöldið, gott fólk og velkomin hér í Háskólabíó í kvöld á úrslit Morfís 2026. Ég heiti Stefán Einar Stefánsson og mér hefur verið falið að stýra þessari samkomu hér í kvöld með harðri hendi. Og þið skuluð ekki efast að ég muni gera það. Ég einn af fáum Íslendingum sem fæ borgað fyrir það að vera leiðinlegur. Það vekur upp kærar og góðar minningar úr þessum sal að mæta á þessa keppni. Það fyrir margt löngu sem ég mætti hér og studdi mitt góða lið Verslunarskólann sem má muna fífilsinn fegurri. Við hefðum reyndar unnið allar þær keppnir ef ég hefði verið í liðinu. Þess í stað sá ég að tapa fyrir hönd Verslunarskólans í Gettu betur og oftast fyrir MR. Því er gjarnan haldið fram að heimurinn taki mót og mið af stríðsátökum. Og ég ósammála því. Ég held að heimurinn taki fyrst og síðast mót af öflugum og merkilegum ræðum sem að leiða fólk áfram, annaðhvort út á vígvöllinn eða til friðar. Og þannig rekur sagan sig áfram og hið ánægjulega að eftir því sem ræðurnar hafa verið styttri, þeim mun meiri áhrif hafa ræðurnar haft. Og það eitthvað sem við ætlum að taka mark á hér í kvöld í fundarstjórninni og fundarsköpin taka sömuleiðis mið af því. Eitt frægt dæmi það Gettysborgar ávarpið sem að Abraham Lincoln flutti 19. nóvember 1863. Það ávarp sem að mótaði sögu Bandaríkjanna var 271 orð. En merkasta ræða allra tíma og sú sem mest áhrif hefur haft á alla heimsöguna á nokkurs vafa fjallræðan sem Jesús frá Nasaret flutti og sagt frá í 5. kafla Mattheusarguðspjalls. Og það ræða og boðskapur sem fólk mætti kynna sér í meira mæli og ígrunda. Við erum hins vegar ekki komin saman hér í kvöld á þessu ágæta föstudagskvöldi til að ræða sögu frelsarans frá Nasaret eða innihald þeirra ræða sem hann flutti, heldur til þess að ræða annað mál sem að móta samtímann og framtíð okkar allra með meira afgerandi hætti heldur en nokkuð annað og það gervigreindin. Kvennaskólinn í Reykjavík mælir með. Og það Menntaskólans í Reykjavík að mæla á móti. Það frábært að sjá stemninguna hér í salnum. Mikið ótrúlega gaman að vera með ykkur hér, en í því ljósi skulum við halda þessu á háttvísunótunum, sýna hvert öðru kurteisi á sama tíma og við styðjum okkar lið með ráðum og dáð og þið munum hlýða mínum bendingum út í eitt, því annars fer mjög illa. Ef í harðbakkan slær og þið gangið algjörlega fram að mér, þá mun ég koma í veg fyrir það að þið komist á Alþingi í framtíðinni. Að þessu öfluga móti hér í kvöld koma margir góðir einstaklingar og langar mig til að byrja því að kynna nokkra þeirra hér til leiks. Mér til hals og trausts við stjórnina hér á meðan keppnin stendur eru öflugustu tímaverðir landsins, fólk sem að telur ekki mínútur eða sekúndur, heldur millisekúndur. Og það eru þau Agla Margrét Karlsdóttir sem hér á vinstri hönd. Og enn lengra til vinstri það sjálfur Böðvar Stefánsson.
Dýrlegri viðtökur hafa engir tímaverðir í sögunni fengið. En í ljósi þess að ég þarf að ná flugi á laugardagskvöldi þá skulle hafa ykkur hæga. Við getum ekki fagnað hverja einustu setningu hér í kvöld. Dómarar kvöldsins eru líkt og venjað til á úrslitum 5 talsins. Það liggur mikið við og það þarf að dæma rétt. Og þar langar mig til að nefna fyrstan til leiks. Magnús Orra Aðalsteinsson, Morra. Þá Evu Júlíu Ólafsdóttur, í þriðja lagi Kristu Sól Guðjónsdóttur, Arent Orra Jónsson Klassen, og oddadómari kvöldsins Arnar Kjartansson. En þá komið að þeim sem að munum móta kvöldið eins og við munum muna það. Fyrst kynnum við til leiks Kvennaskólann í Reykjavík. Þess sem hefur skotið upp kollinum eru margar fyrrum eigur Ingibjargar H. Bjarnason sem var skólastjóri Kvennaskólans og fyrsta konan til að taka sæti á Alþingi. Ertu 100% þessu? Þetta ekki rétt. En það lætur sig siðferði sérstaklega miklu. Það Kvennaskóli í Reykjavík. Það vegan? Rétt! Þetta ekki rétt og... Kvennaskólans í Reykjavík komu saman á Ingólfstorgi í dag þar sem sungu og dönsuðu íklædd þjóðbúningum. Þetta meira en 100 ára gömul hefð en skólinn hefur haldið upp á peysufatardaginn frá 1921. Monster on the beat, ho, Debo, any rap nigga, he a free throw. Man down, call her Amber Lambs, tell him breathe, bro. Nail a nigga to the cross, he walk around like Tizo. What's up with these jabroni ass niggas trying to see Compton? The industry can hate me, fuck them all and they mama. How many options you really got? I mean, it's too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton. Beat your ass and hide the Bible if God watching. Sometimes you gotta pop out and show niggas. Certified boogeyman, I'm the one that up to score with him. Walk him down whole time, I know he got some hoe in him. Pole on him, extort shit, bully the flow on him. Say Drake, I hear you like I'm young. You better not ever go to cell block 1. To any bitch that talk to him and they in love, just make sure you hide your little sister from him. They tell me Chubb's the only one that get your hand-me-downs. And party at the party playing with his nose now. And Baca got a weird case, why is he around? Certified lover boys, certified pedophiles. Wop, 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 wop. That fuck him up. Wop, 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 wop. I'ma do my stuff. Why you trolling like a bitch? Ain't you tired? Trying to strike a chord and it's probably A minor.
telling me always in a barber shop, Chief Keef ain't about this, Chief ain't about that. My boy a BD on fucking Lamron and them. They say don't be nigga putting on no work. Shut the fuck up! Y'all niggas ain't no shit! All you motherfuckers talking about, Chief Keef ain't no hitter, Chief Keef ain't this, Chief Keef a fake. Shut the fuck up! Y'all don't live with that nigga. Y'all know that nigga got caught with a rat shit. Shitting at the police and shit. Nigga been on probation since fucking, I don't know when. Motherfucker, stop fucking playing them like that. Them niggas savages out there. If I catch another motherfucker talking sweet about Chief Keef, I'm fucking beating their ass. I'm not fucking playing no more. Know them niggas roll with Lil Greasy in them. Social on the lead. Get his bitch. Get his bitch. Get his bitch. Hey. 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 Gang. Bang. Niggas bang. Bang. No. Bang. No. Gang. No. Gang. No. Hey. Hey. No. Hey. Hey. Bang. No. I'm a gorilla in a fucking scoop. Finna pull up to the zoo. Never told nigga who the fuck is you. I don't know, nigga. No, nigga. Pull up on your blocks. We gon' blow, nigga. Go, nigga. Run, nigga. Run for the pole, nigga. Hey, please. Gas what I smoke, nigga. Smoke. Feds in my dough. Jump out the window, nigga. No, you can't get no money, you silly hoe. Silly hoe. I just hit a stain, funny dope. Listen to his story, blow this motherfucker, he gon' choke. Bang. On the ground, on the floor. So to pick him up, take him to the moon. I'm riding through New York, finna go and shoot New Jersey up. Þá komið að andmælendur kvöldsins lið Menntaskólans í Reykjavík. Hæ, ég heiti Jakob Beck og ég í MR. Við erum komin fyrir utan Austurstræti sem því miður aðsetur 5. bekk í MR. En við ætlum að fá spyrja okkur spurning. Komið með. Jú, komið hérna. Hvað heitir þú, Rúli? Og hvað er skemmtilegast við að vera MR? Námi. En hvaða skóla settir í annan? Kvennó. Hæ, hvað heitir þú? Hæ, Óla. Hvað er skemmtilegast við að vera MR? Félagsliði. En hvaða skóla settir í annan? Kvennó. Hvað heitir þú? Ég heiti Guðrún. Hvað er svona skemmtilegast við að vera MR? Bara fólkið og félagsliðið. Já, það er best fólkið. En hvaða skóla settir í annan? Ég setti reynda Kvennó í annan. Já. Blessaður. Hvað er ykkur skemmtilegast við MR? Félagsliðið, fólkið. I love it. En hvaða skóla settir í annan? Kvennó. Herri, þarna ykkur. Býtu gull, hvað ert þú? Hvað segir það? Ekkert, þannig að, hvað finnst þið skemmtilegast við MR? Örugglega bara að vera eitthvað í hotna klór með rassinum og Ok, og hvaða skóla settir í MR? Kvennó. Já, kæra fólk, eftir að íhuga þetta vel og lengi hef ég komast að þeirri niðurstöðu að MR er nr. 1 og Kvennó nr. 2. Rétt eins og við munum verið í kvöld, en Róbert, nú spyr ég þig, yfir til þín. Let's get one thing straight about the school scene in Reykjavik. Not all colleges are created equal. You've got Reykjavik Junior College, or MR. It's the OG, the elite, the place where leaders are made. And then you have Kvennaskólan, or the women's school as some call it. And honestly, in my opinion, it just sucks ass. It's not even in the same league as the prestige of MR. MR has the history, the standards, and the real academic grind that actually matters. So if you want the best, you know where to go. MR for life. Case closed.
hvað ég dansa vel. Kottu með jaska sína þér, finn ekki nóg á mér. Fokkit fyrir að splitta G, það verður illa pí. Og ég alveg að þetta ekki, hringjum í leigubíl og svo beint á Ásatíð. Ekkert annað fyrir skólinn og gössum alveg nóinn og drekkum allan bjórinn og ég vil heyra kórinn. Í það borðið enda sig að við sittum ekki með. Standið í þakstól við þessum með. Við eigum heima hér, vest og erum ekki stein. Vinnum þessa kjarni alveg saman hvernig þeir. Koma enga syngja með. Ég veit ekkert fari þetta skýta sker og við heyrum. Ekkert við ein hér, englar í skólinn á landinu er. Nú styttist í að hinn æsispennandi viðureign hefjist, en áður en að því kemur ætla ég að biðja alla viðstadda að rísa á fætur á meðan við hlýðum á og syngjum þjóðsöng Íslands. Amen.
Áfram Ísland! Þið eru algjörlega frábær. En okkur er ekkert að vanbúnaði. Nú hefst keppnin eins og fyrir mælt, samkvæmt öllum þeim reglum sem hana gilda. Ég ætla ekki að þreyta mannskapinn á að fara yfir það. Þær reglur þekkja dómarar, tímaverðir og vonandi fundarstjórinn. Og í því skyni kynni ég fyrstan til leiks liðsstjóra meðmælenda Jóakim Unna Arnaldsson. Herðu, þetta eru, ég gengst við þessum mistökum vegna þess að þau eru ekki mér að kenna. Þá bjóðum við velkomin í pontu, liðsstjóra meðmælenda Kristján Guðmundsson. Gjörðu svo vel. Heyrðu, þetta gengur ekki. Roadman, komu upp. Þetta er alltaf derby, innit? Þú veist, hvor er betri skólinn í Reykjavík? The North Reykjavík Derby, come on then! Líka bara Stefáninn er eitthvað fundastjóri. Við erum ekkert að kíkja í pakkana. Þú veist Kristján og Frosta. Am I right, Stefán? But is she frosted like this? Skattur. Þótt að það er eiginlega bara mér að þakka við séum hana, vil ég þakka Guð. Who did? En veitu hvað Guð gerir líka? Hann skapaði þessi beautiful women í liðinu. Frummælandi kvennaskólan segir: Snæperinn, Örninn, Stjarnan, frænka mín og formaður elstu og virtastu nefndar kvennaskólans Reykjavík, Ragnhildur Kjartansdóttir! Jæja, þá er það meðmælendur okkar. Kemur að norðan, Björninn, keisarinn, rústarinn, heimsendirinn, má ég heyra fyrir aðaliðu Helgu Kristjánsdóttir! Síðan er það stuðningsmaðurinn, Úlfurinn, morðinginn, passið gráni því að þetta er Guðlaug Helga Björnsdóttir! Liðsmenn út í sal eru Kristórs, Anda Sólu Birgisdóttir og Agla Margrét Karlsdóttir. Og jæja, þá er að koma að aðalmanninum. I got a wet brain, ice in my veins and you know I live in pain. Ég er liðsstjóri kvennaskólans, heiti Kristján Guðmundsson, takk fyrir mig! Og þá öllum að óvörum, liðsstjóri andmælenda Jóakim Unni Arnaldsson.
Já, það heyrist í mér, já. Hæ, takk öll fyrir að mæta. Mér finnst gaman að sjá hvað það eru margir mættir. Ég er ekki vanur því að flytja neinar liðsstjóraræður. Ég er oftast bara að fara að kynna liðið mitt, en ég er að spá í að fá að lýsa þeim svolítið vegna þess að ég er búinn að fá að kynnast þeim í gegnum heilt ár og mér langar bara að fá smá að þakka þeim öllum. Ég ætla að byrja á því að kynna 2 liðsmenn út í sal. Hún er örugglega bara einn skemmtilegasta manneskja sem ég þekki. Ég er ótrúlega glaður að fá að hafa hana með mér í pressuliðinu. Hún hjálpar mér í hverri einustu viku. Liðskona út í sal er Úlfhildur Elísa Hróbjartsdóttir. Liðsmaður út í sal er örugglega myndarlegasti morfísarinn í ár og einn sá klárasti þó að hann sé ekkert mikið að monta sig að því. Hann er alltaf til í að peppa liðið og það er ómissandi að hafa hann í vikum. Liðsmaður út í sal er komandi forseti framtíðarinnar Jakob Beck. Frummælandi ræðuliðs MR er góð vinkona mín, eins og besta. Ég er ótrúlega þakklátur fyrir að hafa fengið að kynnast henni í heilt ár. Það er ómissandi að hafa hana upp á sviði. Ég get eiginlega ekki ímyndað mér betri frummælandi. Frummælandi Menntaskólans í Reykjavík 2026 er Stefania Lilja Jóhannsdóttir. Með mér okkar, við höfum gengið í gegnum ótrúlega margt saman síðustu 2 ár í Morfís og ég gæti ekki verið heppnari að fá að vera með liðsmann eins og hann. Þetta er örugglega reyndasti Morfísarinn bara á þessu tímabili, reyndar en flestir þjálfararnir hérna. Meðmælandi Menntaskólans í Reykjavík 2026 er Jón Breki Gunnlaugsson. Stuðningsmaður okkar er eiginlega bara stuðningsstelpa, hún er 16 ára. Það er magnað að hún sé bara busi en samt komin hérna til þess að rústa öllum. Ég bara veit eiginlega ekki hvar við hefðum verið án hennar. Hún sagði mér í haust að ég hefði átt hluti því að sannfæra henni að koma í skólan þegar ég talaði við henni í Laugardalshöllinni í fyrra og ég ætla bara að fá að eigna mér þann heiður af því ef hún væri ekki hérna upp á sviði þá væri ég örugglega bara vælandi hérna út í sal einhvers staðar. Stuðningsmaður Menntaskólans í Reykjavík 2026 er Bergþóra Hildur Andradóttir. Það hefur verið heiður að fá að vera með öllu þessu fólki í liði. Ég er bara ótrúlega glaður fyrir að hafa tekið þátt í þessu öllu. Ég vígði þessi jakkaföt í minni fyrstu Morfískeppni og ég ætla að fara að ljúka þeim í þeim. Ég heiti Jóakim Unni Arnaldason og hef verið liðsstjóri í ræðuliðs Menntaskólans í Reykjavík 2026. Það gerum við öll. Eru dómarar dús? Þá bið ég næstan í pontu, frummælanda, meðmælenda. Við
Mér finnst eitt merkilegt hafa gerst. Ég held að MR hafi nefnilega bara yfir höfuð ekki kynnt sér iðnbyltingar fyrir þessa keppni. Ok, fyrir ykkur sem ekki tengið hafa sem sagt orðið 4 iðnbyltingar í sögu mannkyns. Ok, fyrsta iðnbyltingin í kringum 1760. Gufuvélin, snilld! Hún notaði gufu til þess að búa til orku. En samt var fólk bara brjálað yfir því. Hvert liggur þessi vegur sem þið leggið handa vélum? Nei, ok, smá reffi, if you know, you know. En við sjáum það samt alveg í dag að gufuvélin var algjör snilld. Ok, önnur iðnbyltingin, svona rétt aldamótin 1900. Rafmagn, fjöldaframleiðsla, símar, svona ring. Við sjáum í dag að þetta var snilld. En samt var fólk eitthvað, ó nei, þetta er allt kapitalistar, þetta mun taka yfir. En við sjáum það í dag að það er ekki staðan. Þriðja iðnbyltingin, síðari hluti síðustu aldar, tölvur, internetið, vélmenni, fjarskiptatækni, eitt merkilegasta tímabil veröldar. En you guessed it, tölvuna muni taka yfir, þau taka störfin okkar. En hér eru enn, betri en nokkru sinni fyrir og upplýstari en nokkur tíman í sögunni. Fundastjóri, dómarar, andmælendur og góði gestir, þá er komið að umræðefni kvöldsins. 4. iðnbyltingin gervigreind. Og eins og við mátti búast, kemur þröngsýnasta fólk Íslands í Háskólabíó í úrslit Morfís og mælir á móti byltingunni. Því af hverju? Hún er ekki fullkomin. Byrjum þessa keppni af krafti, meira svona grjóthaldi krafti og hlustið aðeins á mig. Því við vitum alveg hver póllin ykkar er. Þið munið tala það að gervigreindin sé vopn í höndum kúara. Að hún sé slæm fyrir umhverfi og hún noti fullt af vatni. Að það sé hægt að nota hann á slæman hátt og muni nefna einsdæmi þar sem það hefur verið gert. Að hún sé skaðleg rökhlusun okkar og muni að lokum þurrka mannkynið út. Sér hvað þetta er leiðilegt. Er ég svona topp 1 leiðilegasta morfísleið sögunar. Fuck me to tears. Farið til Bandaríkjanna, lappið inn í NASA og farið til tungsins og bara verið þar. Því ef gervigreindin er svona slæm, af hverju notum við hana þó öll? Og eru þá allir í þessum sal sem nota gervigreind vondar manneskjur eða að stofna sér í hættu? Nei, MR, þið viti alveg svarið. Og ekki bara manneskjur, MR, heldur af hverju eru virtustu háskólar, stærstu rannsóknastofnanir og mikilvægustu alþjóðastofnanir heims að fjárfesta í henni og þróuna áfram? Er það vegna þess að þau skilja bara ekki áhættuna? Eða er það vegna þess að þau sjá eitthvað sem þið viljið ekki viðurkenna? Þau sjá að gervigreindin er byltingarkennt tól sem er að umbreyta samfélaginu okkar til hins betra. Þau sjá það að gervigreindin er að gjörbreyta læknavísindum. Hún er að finna lækningar við sjúkdómum fyrr, hún er að helminga tímann sem fyrir að þróa lyf, hún er að stytta biðtímann allan heim með forritin sem hefur ekki sést áður. Nei, alvöru, Alþjóðaheilbrigðisstofnunin sagði orðrétt að hún viðurkenna að gervigreind sé lykilþáttur í framtíð læknisfræðinnar. Þau sjá að gervigreindin er bókstaflega stærsta tól okkar til að berjast gegn hlýnun jarðar. Hún er notuð til að greina loftslagsgögn, spá fyrir breytingar og hjálpa stjórnvöldum og vísindamönnum að taka betri ákvarðanir en nokkur sinni áður. Og þetta kemur frá IPCC, stærstu samtökum sem berjast gegn loftslagsbreytingum í heiminum. Sameinuðu þjóðirnar er að dæla hella money í gervigreindalausnir á öllum sviðum. Og Harvard viðurkennir gervigreind sem byltingarkennt tól til góðs. Þarf ég að segja ykkur kleinríkur meira? Hvað er það sem þið eruð að mæla á móti? Brútt AI, finnst ykkur pirrandi að sjá ykkur að ávexti halda framhjákröður mér á TikTok? Þú veist, það er fucking veisla og Bananino er höstler. Nei, bara í fúlustu alvöru MR, ef þið eru svona mikið á móti þessu, hætti þá bara að nota þetta sjálf. Cancelið ChatGPT áskriftin ykkar, bara blokkið #AI á TikTok og leyfið öðrum að njóta hana í friði. Því allt það sem MR mun nefna sem er slæmt við gervigreind er nú þegar í finnslu. Fólk er að vinna hörðum höndum á hverjum degi að leysa þau vandamál sem gervigreind býður upp á. Þau eru að bæta löggjöf tengdri gervigreind og við erum að innleiða alls konar skilmála til að bæta hana á hverjum degi. Og þess vegna er svo vitlaust að mæla á mótinni. Og þess vegna, því annarkvort vilja MR bara halda í gömlu góðu dagana og neita framförum mannsins eða þau mæla á mótinni að því að hún er ekki fullkomin. MR, þetta er svo ömurlegt teik. Þið finnst ykkur við vera á betri stað án gervigreindarinnar. Því það er nákvæmlega það sem þið þurfa að gera hér í kvöld. Þið þurfa að sanna fyrir öllum salnum, dómurunum og Stefán Einari að við séum á betri stað án gervigreindarinnar. Og ég sé ekki hvernig ég ætla að gera það þegar ég viti alveg jafn vel og ég að hún er farin að vera innbyggð í kerfin sem við treystum á hverjum einasta degi. Hún er að bæta heilbrigðiskerfi okkar, menntakerfi, efnahagskerfi, motherfucking farsímakerfi okkar, bankakerfi, samgöngur, vísindi, tækni og svo lengi gæti ég talið.
Og þetta eru bara staðreyndir sem vísindamenn og stærstu stofnanir í heimi eru sammála um. Það eru allir sammála um það að við þurfum að halda áfram að þróa gervigreindina því þau sjá einfaldlega hversu góð hún er. Hún er annað en þið, hellisbónir, sem vilja helst fá allar upplýsingar en einhver bók sem þarf að blása rykið af og handþýða yfir á íslensku úr latínu. MR, opnið augun aðeins, stíið inn í árið 2026 og hættið þessum ótta. Góði gestir, keppnin í kvöld snýst ekki að sanna hvort gervigreindin sé fullkomin. Við vitum að hún það ekki. Þetta snýst að sjá hvort hún sé betra en það sem við áttum fyrir. En hún að bæta kerfin okkar, flýta framþróun og gera okkur kleift að takast á við vandamál sem við höfum aldrei séð áður. Þegar meðan ræðulegi menntaskólans í Reykjavík standa hér og kvarta yfir göllum hennar, þá sér restin af heiminum hver ávinningur hennar er. Og það gerum við í kvennaskólanum líka. Við veljum að taka þátt í framtíðinni og við gerum það stolt. En þau hafa ákveðið að sitja eftir alein í vonum að framtíðin muni bíða eftir að þau séu tilbúin. En MR, framtíðin er núna. Nú býð ég velkomin í pontu. Sorry. Þetta að slípast til. Tíminn á þessari ræðu var 4 mínútur og 38 sekúndur. En þá vil ég bjóða í pontu frummælanda, andmælanda. Gjörðu svo vel. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðir gestir, hversu geðveikt er það að rósta í sógtæki mitt getur bara að vita hvaða stillingu best hverju sinni? Ég þarf ekki einu sinni að komast að því, það bara veit. Og hversu frábært er það að ég þurfi ekki að vinna nein verkefni í skólanum lengur? Ég veit ekki einu sinni hvað lýsingarótur þátíðar er og það skiptir bara engu máli. Og finnst þér ekki geggjað að ég geti harðlansað Kristjánu á Instagram án þess að hann viti hvað ég heiti? Og finnst ykkur ekki öllum ógeðslega skemmtilegt að það eina sem þarf til þess að ég geti gert þetta allt er að byggja svo mikið af gagnaverum að þau geti þakið allt Ísland. Svo það er ekki nema 500 milljón kílóvatt á klukkustund til þess að keyra þau eða 5% af allri orku á jörðinni. Og er þetta ekki bara geggjað? Er ekki allir bara sáttir? Það er allan það sem kvennaskólinn er að boða hér í kvöld. En þegar við horfum á það hvernig gervigreind birtist okkur raunveruleikanum, þá er það svo langt frá því að vera sátt. Gervigreind er nefnilega kynnt fyrir okkur sem eitthvað svona töfralausn. Hún á að auðvelda okkur lífið, spara okkur tíma, vinna fyrir okkur, skrifa fyrir okkur, tala fyrir okkur og velja fyrir okkur. Og þetta hljómar ógeðslega vel þegar þetta er sett fram í einhverjum sérsniðnum búning, en er það samt? Hljómar þetta í alvörunni vel? Að það sé bara eitthvað forrit í eign hagnaðardrifinna stórfyrirtækja sem á að hugsa, tala, skrifa og velja fyrir okkur. Þessi fyrirtæki er ekki að gera það þegar þeim þykir svo vænt okkur. Þau eru ekki að þróa þessa tækni að þau vilja bæta lífið okkar. Þetta eru stórfyrirtæki og þau hafa eitt markmið. Hámarka hagnað til þess að hækka verðmæti hluthafa. Þetta er eins og að treysta því að gamli kallinn í hvíta sendiferðabílnum sé að hugsa ógeðslega vel börnin þegar það segir sér nammi í skottinu. Og þessi fyrirtæki græða sko ekki á okkur með því að selja okkur áskriftir. Það er bara yfirborðið. Þau græða á hegðun og notkun okkar. Við erum varan. Og við erum það verðmæt vara að þau eru tilbúin að niðurgreiða notkun okkar alltaf 30-falt.
allt til þess að selja upplýsingarnar okkar og þróa gervigreindina. Og síðan snúa þau sér að varnar- og stríðsmálaráðuneytum Bandaríkjanna og Ísraels og selja þeim upplýsingarnar. Ok, ég veit þetta fara að hljóma svo kvöldhöttur Alex Jones, en þetta raunverulega að gerast. Þetta lið hefur enga samkynnt fyrir ykkar málefnum. Sam Altman, forstjóri OpenAI, bókstaflega sagði við fréttamann að gervigreind myndi líklega leiða til endalok heimsins, en þar á meðan munum við hafa fullt af frábærum fyrirtækjum með hjálp gervigreindar. Já, ok, næs fyrirtæki. Endalok heimsins. Og við skulum aðeins skoða hvað þessi frábæri fyrirtæki eiginlega að gera. Palantir fyrirtæki sem sénast alfarið alla gervigreindaþörf bandaríska og ísraelska hersins. Og einn nýjasti samningurinn þeirra við bandarísku ríkisstjórnina snýst að innleiða gervigreind í miklu meira mæli í hernað. Þetta verður gert með því að koma upp drónum og öðrum róbótum sem nota andlitsgreiningu til þess að drepa alla andstæðinga hersins. Og þetta gert án þess að ein einasta manneskja þurfa að koma að þessara ákvörðun. Og þetta grunnstef alls nútíma hernaðs í heiminum, að nota gervigreind til að fremja voðaverk. Síðan heill heimur af klámsíðum sem gangi út af það að sýna gervigreinda myndband af fólki sem hefur ekki komið nálægt við að samþykkja það. Ímyndið ykkur. Það gæti mjög auðveldlega verið til gervigreinda myndband af mér án þess að ég myndi hafa nokkra hugmynd það. Ég meina, þetta alveg bylting og það alveg rétt, en fyrir fólk sem stundar hendarklóm, nú þarf ekki eins og lengur að taka það upp. Það skellir bara inn einu prompti og síðan beint í póstólf stórfjölskyldunar. Svona stendur þetta. Þetta eru staðreyndirnar. Það skelfilega lítið eftirlit með gervigreinda iðnaðinum. Grok AI gat framleitt barnaklám í hálft ár áður en það var stoppað. Og það ekki þetta ástæðulausu. Lönd og stórfyrirtæki eru svo hrædd að tapa einhverju ímynduðu gervigreinda stríði að þau svífast einskis og gæti ekki verið meira sama afleiðingarnar. Góðir gestir, það alltaf jafn fallegt þegar fólk reynir að selja okkur byltingar eins og þeir komi án reiknings. En birtingamyndir gervigreindar eru ógeðslega slæmar. Það sjá það allir. Það sama hversu falleg hugsunin var þegar þetta ferli byrjaði. Þegar stórfyrirtæki sjá næstum alla gervigreind í heiminum og nota hana á ógeðslegan hátt til þess eins að græða pening, þá ekkert til þess að mæla með. Það skiptir engu máli hvaða glimmer í kvennaskóla minn spreyi yfir umræðefni hér í kvöld. Það getur ekkert vegið á móti öllu þessu ógeðslega dóti. Að mæla með öllu þessu ekki bara helvíti brött brekka, heldur það skammarlegt í úrslitum Morfís. Frummælandi andmælenda mælti í 4 mínútur og 51 sekúndu. Eftir 7 mínútur. Hefur 7 mínútur. En við erum að bíða í 7 mínútur.
1 mínúta. Næstur í pontu er meðmælandi meðmælanda og hefur 4 mínútur.
Fundarstjóri! Fjösa fucking mætti þessi úrslit! Kvennaskóli minn! Stefán, tósaði putta minn. Shit, hvað ég fyndin og klár! Einu sinni enn! Kvennaskóli minn! Ok, áfram með smjörið og fjörið. Ég veit að þetta ML er alltaf gamla skólanum, en þú veist, er ekki bara nóg að læra latínu. Því er einhverjum inni sem væri virkilega tilbúin að gervigreind væri bara ekki til. Já, býtum, mér sýnist glitti einu höndað upp, býtum, já. Afi! Hvað ert að gera? Nei! Afi, nei, ég er að tala fyrir gervigreind. Gamalt fólk með Jesús. Nei, býtum, gamalt fólk. Þið eru bara eins og einhverjir steingervingar, hrætt við framtíðina. Býtu, hrætt við framtíðina? Heitir nemyndafélagi MR ekki framtíðin? Skilnendar að vera hrætt við það, glatast á konsept sögunar. Gervigreind myndi eflaust ekki einu sinni geta lagað. Síðan er bara staðreyndin sú að svarið hjá afa áðan skiptir engu máli. Gervigreind er ekkert bara eitthvað AI-vídeó eða bara prompt til að læra betur fyrir próf. Hún er bókstaflega allstaðar í bara litlu hlutunum sem létta okkur lífið. Eins og þegar síminn autokorrektar og M2-faltfafi on my way, bröfunumerki! Eða, ég veit ekki, Maps að segja mér þess að traffík á hringbrautinni. Já, og bara ég að geta trakkað motherfucking Volt melluna sem er búin að vera cirka 2 klukkutíma að koma með boxmasterinn minn. Sorry, smá reið, ég er bara svöngkona. En það sem ég er að reyna að segja er að gervigreind er miklu meira en það sem við höldum. Þetta er ekki eitthvað killer robot supercomputer doomsday dæmi eins og kundurnar í MR halda. En þetta er bókstaflegt tól sem auðveldar okkur daglega líf okkur einasta degi. En nei, MR hatar autocorrect. Þau fíla að sitja í strætó í traffík og þau elska kaldan fucking boxmaster. En ég elska þau ekki þegar MR-tvistill ætla að keyra alla keppnina á 3 ömurlegum punktum í framsögunina Steppu, svo ég skal byrja að jarða þá í við fæðingu. Númer 1, Steppa talaði bara gervigreindi fyrirtækjum eins og OpenAI eða Meta. En gaur, þetta er bara svo miklu meira en bara það. Gervigreindi notu í bókstaflega alla tækni í dag. Við erum í rauninni mjög heppin að fá að nýta gervigreindina í stað þess að hún sé einokuð í fyrirtæki sem halda henni aðeins fyrir sjálfa sig. Hún er notuð í næstum öll upp í dag fyrir forritun. Allar auglýsingar, hún er bókstaflega hönnuður öflugra örlaga sem eru geymd í tölvum og símum svo þeir virki betur. Ef eitthvað er þetta MR-lið bara forritundablind, því við eigum frekar að fagna því að við fáum að nota gervigreindina í stað þess að bölva hana. Númer 2, Steppa talaði um hvernig gervigreind getur búið til deepfake-aðar myndir. Steppa, ertu rök fyrir það? Já, það er hægt að... En það er jú ólöglegt. Þetta er líka ólöglegt að taka myndir af börnum í sturtu í sundi. Er það bara myndavélinni að kenna þeim sem nota hana? Þetta deepfake rant hjá þér sýnir bara hversu rökþrota þið eruð. Þið viljið kenna tólinu frekar en þeir sem misnota. Númer 3, Steppa talaði svo hernaðariðnaðinn. Iðnar þar sem gervigreind er notuð fyrst og fremst í varnarkerfi sem bjarga mannslífum á hverjum einasta degi. Krakkar, eruð að heyra þetta? Hún mælir á móti 3. 1, 2, 3, Steppa flengriðinn. Steppa spurði hvort að gervigreindin hljómi í alvörunni næs. Airball, já, hún gerir það. Það er sorglegt. Það er svo sorglegt að það virðist vera nóg í morfís að mæla á móti einhverju svo lengi sem það hefur einn galla. En málið er að ef þið eru á móti gervigreind þá eru þið á móti henni þegar þessir gallar eru lagaðir. Og allir þessir gallar sem þið hafa nefnt eru í vinnslu. Það er verið að vinna í því að leysa þessi vandamál. En þið verðið að fara að hætta að tala bara um gallana og mæla á móti gervigreind eins og hún birtist okkur í dag án þess að afmarka hana. Og svo sagði Steppa að gervigreind notar svo mikla orku. Fuck off! Stefán Einar tókst það aftur. Þetta var píkaprump, en í fúlasta alvara er fuck hvað þið eru leiðri. Þú veist, það er eitt að vera old school og það er annað að vera ungla telpa gætur nokkuð skengt mér. MR, come on, gervigreind er algjör helvítisveisla og þið eru ekki að fara að samfara mig um annað. Þetta eru bara aldrei rök hjá ykkur. Það sem er rök er píkan mín og það er ekki út af Jón Breka, það er út af Stefáni Einari.
Meðmælenda mælti í 3 mínútur og 56 sekúndur. Nú líða 4 mínútur. Ein mínúta. Nú það hálf mínúta og í því ljósi býð ég andmælanda upp í pontu.
Stefán, ég ætla bara að biðja að taka í spaðan á mér. Ég lofa að ég trufla ekki. Svona mikið mannafl, svona miklir peningar, svona margir heilar, svona margar fórnanir og það fyrsta sem allir hérna inni hugsum ekkert einu sinni það geðvikt. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðir gestir. Þegar ég hlusta hugsa gervigreind, þá ekkert bara, já, þarna byltingar getið tölvuheilinn sem smátt og smátt að gera heiminn að betri stað. Nei, það fyrsta sem kemur upp í hausinn á mér og öllum minna inni Aðalheiður, kófsveitt, korter í ritgerðarskil, standandi við tölvunni sinni bara, nei! Gerð þetta mannlegra! Engin bannstrik! Og af hverju þetta ekki að fylgja APA heimildakerfinu? Ragnheiður að deepfaka andlitið sitt og Stebbu til að geta ímyndað sem hún flytji í góða framsögu. Eða Kristján að búið til AI girlfriend með röddinn hennar Dorrit Musayev. Krissi, tippið þitt ekki vera lítið tippi, það vera stórasta tippi í heimi. Sjúki fattur, kveikir þetta í þér. Eða Gulla nota gervigreindina sem Lego stríðsáráður. Nei, sorry. Það bara Íran. Allt þetta búður og þetta það sem allir hugsa þegar gervigreind nefnd. Munið þegar Sora AI var nýjasta konceptið. Þegar vinur minn fekk það í hendunar, þá var hann ekkert að búið til krúttleg vídeo á púðluhundum. Það fyrsta sem hann gera var að setja mig í nasistabúning og hann sjálfan í sleik við hverja einustu gellu í bekknum. Þetta það sem almenningur að nota gervigreindina í. Og ég skil alveg. Það geði þægilegt að þurfa ekki að skrifa sín eigin tölvupóst eða búa til ferilskrá, en hún líka bara notuð á svo skaðlegan hátt að okkur mér dettur bara ekki hug að mæla með. Nei, alvöru. Þetta svo fagnað að við opnaði ný mathöll sem selur sprengidróna og barnaklám að því happy hour á milli 6 og 12. Þetta þarf líka ekki að vera svona kvenná. Heimurinn var á miklu betri stað ef gervigreindin væri ekki notuð í allt þetta ömurlega sitt. Og því fyrr sem þið áttu ykkur á því fyrr getið sloppið við niðurlægingu í stærsta bíósa landsins. Kvenná var að tala að gervigreind sé stærsta framþróun síðustu ára. Það hefur svona enga þýðingu þegar það svona ógeðslega mikið ömurlegt dæmi í gangi. Því þetta risastór framþróun í góðum og slæmum hlutum eins og við erum búin að minnast á. Og meðan þessi framþróun ógeðslega dóti viðgengst, þá ekki hægt að mæla með. Þið getið ekki bara handvalið nokkrar staðreyndir og hunsað allar aðra. Það þýðir ekki bara að kasta fram stórum orðum eins og framþróun og kalla það gott. Það ekki nóg að framþróun sé mikil, hún þarf líka að vera góð. Aðalheiður sagði að gervigreind væri allsstaðar. Já, ok, sniðu. En það að gervigreind sé allsstaðar bara ekki að fara að vinna ykkur þessa keppni. Birtingarmynd gervigreindar í dag alveg skelfileg og það sama hvort þú sé allsstaðar, næstum því allstaðar eða næstum því ekki neinstaðar. Á meðan hún að gera allt þetta slæma, þá mælum við á móti. Aðalheiður segist til að mæla með hlutum þótt séu gallaðir. Já, ok, en við mælum ekki með hlutum sem svona mikið gallaðir. Þetta ekki svo húsbílunars afa sem hefur bilaðan örbylgjöfn. Þeir láta svo gallanir séu bara of litlir, en þeir eru ógeðslega stórir. Það þarf alltaf að breytast við þetta til að ég fara að skipta skoðun og þróunin þarf að breytast. Það ekki nema útúrsnúningar láta sig þetta séu fáir gallar. Farið að mæta okkur í umræðinni. Svo þurfum við líka að minnast á eitt sem við erum ekki búin að nefna. Gervigreind lærir af gagnagrunnum sem eru stútfullir af fordómum og hugsa þess vegna eins og þeir. Gervigreind bókstaflega með sexisma, rasisma og homofóbíu byggða inn í sig og það hefur verið sannað í tugum rannsókna. Gervigreind stjórnaði í bókstaflega hverja frá heilbrigðisþjónustu í Bandaríkjunum að því tryggingu þeirra er birt á gervigreindar-algoritmu og þetta kerfi neitar minnihlutahópum markvisst oftar þjónustu heldur en þeim hópum sem verða ekki fyrir fordómum. Hvernig þetta góð framþróun? Ragnheiður sagði að það nota allir gervigreind. Já, einmitt, eins og allir nota nikótínpúða, ætlar að fara að mæla með þeim næst. Ég nota nikótín, ég myndi samt aldrei mæla með því til litlu systur minnar því áttum mig á því að fyrirtækin á bakvið bæði þessi dæmi að vinna því að gera mig háðari. Og Aðalheiður ekki misskil okkur. Okkur finnst líka frábært að sjá tæknifrábæri sem hjálpa fólki en það munað að tala nokkra góða hluti við gervigreind og að standa með henni allri eins og hún kemur fram í dag. Við viljum svo tíma þegar heildarmyndi verða þess virði og mæla með. Ekki kíkja í pakkan. Góða gestir, ef að gervigreindin svona léleg, á hverju andskotunum ættum við þá að mæla með henni? Nei, alveg, gervigreind sem birtist okkur í dag svo hallærislegt konsept að það ótrúlegt að 4 trúar úr kvennaskólanum hafi tekist að skrifa 6 ræður hana. En hei, leikurinn er leikurinn, líkt og bikarinn er bikarinn og honum svo skít sama. Hver sækir sig?
Meðmælandi andmælenda mælti í 3 mínútur og 53 sekúndur. Nú líða 4 mínútur. Við þurfum að fá þögn í salinn. Þetta jafn mikið taktleysi og hjá ríkisstjórninni. Ein mínúta. Það hálf mínúta og með því býð ég stuðningsmann meðmælenda upp í pontu sem hefur 4 mínútur.
Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðir gestir, ég skil ekki alveg hvert markmið Menntaskólans í Reykjavík með þessari keppni. Því auðvitað til vont fólk, en sama hvað þú myndir gefa þessu vonda fólki, þá myndi það nýta sér það á vondan hátt, því það í þeirra eðli. Það ekkert annað en útúrsnúningur að halda í fram að gervigreind sé slæm vegna þess að vont fólk geti notað hana. En við sjáum það strax hvað gervigreind að gera síns liðs. Hvernig hún bjargar fólki sem áður hafði ekkert að þráuna til að komast aftur heim. En nú hún komin og hún komin til að vera. Flóttamenn geta í fyrsta sinn haldið aftur heim í fullri vissu að þið stígi ekki á sprengju í næsta skrefi. Finna land sem hægt að rækta og endurbyggja borgir sem hafa verið sprengdar í nafni emringa. Endurbygging sem á sér stað á margföldum hraða, ekki þrátt fyrir heldur þökk sé gervigreindinni. Því við vitum alveg jafnvel á emringar að heimurinn og hefur alltaf verið ófullkominn. Við sjáum stríðin, mannsfullina kúnar sem hefur átt sér stað gegnum söguna og því miður ennþá raunveruleiki svo margra og verður eflaust svo lengi sem það líf á sér jörðu. En það sem hefur ekki alltaf verið raunveruleiki eru varnirnar gegn grimmdinni. En við sjáum það núna að gervigreind ekki ógnin sem þið óttist, heldur vörnin sem heimurinn hefur aldrei áður haft. Við notum gervigreindina til að finna fólk í neyð í stríðshúsum og heyra þeirra hjálparköll. Við notum gervigreindina til að finna og aftengja ósprungna sprengjur eftir að stríði hefur lokið. Við notum gervigreindina til að bera kennslu á hvar árásir áttu sér stað og hverjir voru á bak við. Við nýtum okkur gervigreindina í svo miklu meira en þið gerið ykkur grein fyrir, en þið gefið bara skít í það. Hvers vegna? Og ég spyr í alvöru, hvers vegna gefið skít í allt það sem gervigreindin leyfir okkur að gera? Því eins og ég sagði í byrjun ræðunnar, þá skil ég ekki hvert markmið ykkar í þessari keppni. Jón sagði að hann gæti ekki mælt með gervigreind þar til gallarnir eru lagaðir. Þannig hann mælir á móti svo hann geti mælt með henni á endanum. Hvaða kjaftæði þetta? Það eru gallar og já, hún ekki fullkomin, en við mælum með svo hún haldi áfram að bætast. Við erum sammála hérna, gervigreind fucking snilld. Jón talaði svo bara slæma notkun gervigreindar. Þú sagði það sjálfur, slæm notkun, misnotkun. Þú mælir ekki á móti tóli því þegar það notað illa, þá virkar það illa. Jón fór næstum að gráta vegna þess að það hægt að nota gervigreind til að dreifa áróðri. Oh my god, þú hefur svo rétt fyrir þér. Bönnum gervigreind núna og bönnum á sama tíma bækur, veggspjöld, ljósmyndir, interneti, síma, skóla og skilabók og það að tala. Ykkur getur ekki verið alvara. Það hægt að nota allt sem miðlar upplýsingar til að dreifa áróðri, en það meikar ekki sens að mæla á móti því öllu og það meikar heldur ekki sens að mæla á móti gervigreind. Ætla ángríns að mæta í úrslit Morfís og mæla gegn hlut bara því hann með einhverja galla. Þetta ángríns það sem að Morfís. Vitið hvað líka gallað? Læknavísindi, Helgar, Dubliner, Glimmer, Harvard, ekkert gallalaust. Maður verður að vega það góða á móti því slæma og maður mælir bara á móti ef það slæma vegar þyngra en það góða og það hafið þið ekki sýnt fram á hér í kvöld. Allt það slæma við gervigreind sem þið eru búin að nefna bókstaflega ólöglegt. Mæli frekar á móti lögbrotum en gervigreindinni sjálfri. Og svo sagði MR að gervigreind nota svo mikla orku. Og veistu hvað nota meiri orku en gervigreind? Spítalar! Ætlar þú að mæla á móti spítalum líka? Því þeir gera fullt gott en orkan! MR mæli virkilega gegn gervigreind því hún ekki einhver töfralausn. Já, því tól sem leysir flest en ekki öll vandamál. Það bara ógeðslegt og einskis virði. Stebba sagði að gervigreind myndi vera sterkasta afl í heimi og drepa okkur öll. Sem ángríns bara gefnasta forsenda í heimi. Þú veist það ekkert, Stebba. Þú getur ekki bara giskað og svo mælt á móti giskinu þínu. MR sagði að fyrirtækjum þykir ekki vænt okkur út af gervigreind. MR matvælafyrirtækjum þykir heldur ekki vænt okkur, en við mælum samt ekki á móti í mat. Stebba spurði svo hvort við viljum virkilega tól sem hugsar, talar og skrifar fyrir okkur. Já, það gott þá, já. Góður gestir, við sjáum öll hvað gervigreindin leyfir okkur að gera og mun halda áfram að gera nema MR. Því þau áttu sig ekki á að vont fólk nýtir sér hvað sem til að gera vonda hluti. Það meðal gervigreindina, en meginþorri mannkyns góður og að nýta sér gervigreindina til góðs, sem nákvæmlega það sem við þurfum að sýna fram á hér í kvöld og því miður fyrir MR það nákvæmlega það sem að gerast.
Stuðningsmaður meðmælenda mælti í 3 mínútur og 55 sekúndur. Nú líða 4 mínútur. Ein mínúta. Þá það hálf mínúta og í því ljósi býð ég stuðningsmann andmælenda næstan í pontu sem hefur 4 mínútur.
You shouldn't. Never win an election on getting certain things because we were in such a small minority. But maybe you could actually unilaterally change the world without having to constantly convince people and beg people and plead with people who are never going to agree with you through a technological means. And this is where I think technology is this incredible alternative to politics. The peace activists are actually the pro-war activists, and we're the peace activists. If you're the useful idiot of Iran and China begging, literally there are people on college campuses saying, they're doing a pro-North Korea mantra. You are an infection inside of our society. I think you would prefer the human race to endure, right? You're hesitating. Yeah, well, I think AI will probably, most likely sort of lead to the end of the world, but in the meantime, there will be great companies created. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðir gestir. Þetta fólkið sem að leiða gervigreindar kapphlaupið. Ég svo eina sem smá hrædd við þetta? Að þetta séu forsvarar nýrra og betri tíma. Fólkið sem á að standa fremst í flokki að þróa tæknina sem á að auðvelda líf okkar. Hvar endar þetta? Því það skiptir engu máli hver verður sigurvegari í kapphlaupinu, því það eina sem gefið að við, venjulega fólkið, munum tapa. Við lifum á umbrotatímum. Því stórveldi heimsins hefja nýtt kapphlaup á stærð við kalda stríðið en nú í kringum gervigreind. Tæknirisar hins vestræna heims miðlaði stöðugt til stjórnvalda að ef við skildum voga okkur að setja þeim mörk, þá munum við tapa kapphlaupinu. En hvað þýðir það raunverulega að sigra? Því hið nýja kalda stríð tækniframfara snýst það hver kemst lengst, sama hvað það kostar. Evrópusambandinu hótað hnignun af fyrirtækjum eins og Oracle, Palantir og X vegna þess eins að vilja setja siðferðislegan ramma utan gervigreind. Og meðan þetta staðan, munum við halda áfram í 5. gír að keyra út gervigreind fyrir allan heim án þess að hafa snefil af eftirliti. Það sigur fyrir almenning að missa friðhelgi einkalífs? Það sigur fyrir okkur að geta ekki greint munin á raunveruleika og uppspuna? Það sigur að líf okkar verði að gögnum til að þróa áfram tækni sem valdasjúkir eigin hagsmuna það seggir hagnast á? Og þetta bætist ofan á allan hinn skítinn. Því það ekkert af ástæðulausu sem birtingarmynd gervigreindar svona slæm. Hún bara trekk í trekk misnotið af þessu fólki sem ég vitnaði í upphafi ræðunnar. Ég veit ekki hversu mikið þarf til að við í MR förum að mæla með gervigreindinni. En fyrsta skrefið klárlega að losa hana undan greipum þessa fólks. Aðalheiður sagði að gervigreind var á bakvið flest alla nútímatækni. Aðalheiður, ég alveg sammála að við erum að nota gervigreind í fullt af nútímatækni eins og algoritmum sem gera okkur háð og ýta undir skautun andlitsgreiningu í stríðsdrónum. Við erum með njósnir og eftirfylgd sem hafa aldrei sést áður. Ef ég vera hreinskilin, þá finnst mér þetta ekki eitthvað geðveikt góð tækniframför. Hvenær svo að láta eins og við séum bara að tala einhvern lítinn hluta umræðuefnisins eins og það sé eitthvað gotcha dæmi. En við erum að nefna slæm dæmi alla stóru hluta umræðuefnisins. Alla. Og þið getið ekki handvalið ykkur eitthvað viðmið hversu stór hluti umræðuefnisins má vera slæmur þegar það sést svart á hvítu að það allt of mikið sem þarf að laga strax. Og augljóslega einblínir maður á þessa slæmu hluti. Það þýðir ekki að tala kremið þegar það líka kúkur á afmæliskökunni. Það verður að tala kúkinn. Gulla fór svo bara að tala að það bara fólk sem vont en ekki gervigreindin. En Gulla, þegar gervigreindar leyfa fólki að nota gervigreind á hræðilegan hátt þegar það ekkert mál að stoppa það, þá mælum við á móti. Þetta eins og að segja að gæinn sem gaf morðingjanum hnífinn sé ekki slæmur því það var ekki hann sem drap. Það engin vilji til að stoppa þetta rugl og þangað til að það breytist, þá mælum við á móti. Hvennó myndist á galla gervigreindar en mælir samt með? Hvennó, hversu marga galla þarf hún að hafa svo þið mælið á móti? Hvar dragið þið línuna? Gulla ásakaði okkur að reyna að afneita góðu hlutunum við gervigreind. En við erum ekki af því. Við gerum okkur bara grein fyrir því að ástandið í kringum hana gæti verið svo miklu betra á meðan þið flýið umræðuna. Gervigreind tækni sem gæti hjálpa okkur svo mikið, en þegar hún einmitt núna notuð af síkópötum, stjórnvöldum og stórfyrirtækjum til þess að viðhalda kerfinu, ýta undir kúgun og áráður, þá bleikna kostir hennar í samanburði. Aðalheiður kallaði okkur forréttablind. Í alvöru, það þú sem ert að mæla með tækni sem ýtur undir kynþáttafordóma og skautun í samfélaginu. En hey, kannski ert þú of föst í þinni eigin forréttindabúblu til þess að sjá annað fólk en sjálfa þig. Góði gestir, það svona sem gervigreindin að birtast okkur í dag. Svona verið að beita henni. Ég get lofa ykkur því að fyrsti maðurinn sem ímyndaði sér að tölva gæti mögulega öðlast mannlega eiginleika hafði ekkert af þessu í huga. Það að svona einföld hugmynd sé á þessum stað og þessari vegferð sorglegt.
Ég vildi óska þess að ég gæti mælt með gervigreind, en því miður á hún bara allt of langt í land. Stuðningsmaður andmælenda mælti í 4 mínútur og 0 sekúndur. Nú munu dómarar keppninnar víkja vettvangi, auk liðana, ég býð þeim að koma sér í skjól, en áður en við höldum í stutt hlé, býð ég velkomin í pontu formann Morfís, Birgir Liljar Soltani, sem mun flytja okkur ræðu og afhenda bikara fyrir ræðumenn kvöldsins í öllum viðureignum tímabilsins. Gefum nú gott klapp. Já, komið þið sæl. Ég heiti Birgir Liljar Soltani og stjórnarformaður Morfís og búinn að gegna því á þessu yfirstandandi tímabili sem nú að ljúka. Ég held bara að byrja á því að þakka ykkur öllum fyrir að gefa ykkur tíma til þessa mætinga í kvöld á þessa frábæra viðureign MR og Kvennaskólans. Ég vil þakka honum Stefán Einari sérstaklega fyrir að koma hingað og sjá fundarstjórn. En ég ætla að fara aðeins yfir þetta tímabil. Þetta keppnistímabil búið að vera gífurlega skemmtilegt. Menntaskólinn á Borgarfirði ákvað að taka þátt í fyrsta skipti í sögu Morfís og þau stóðu sig alveg prýðilega. Fjölbrautaskólinn í Garðabæ komst alla leið í undanúrslit og voru mjög skemmtilegt lið. Og ég verð nú að segja það, ég hef sérstaklega gaman af fundarstjórnum á keppnum þeirra. Það var svona alvöru nonchalant mistari, sko. Svo var það MH, já, hvað maður að segja, það var alltaf lið, sko. Leiðilegt að missa úr keppni svona snemma því að maður hafði alveg von á góðum hlutum frá þeim. Já. Borgó, Hallur Proppe, kom sá og sigraði, litli gæinn. Svo var það FS og ég veit ekki hvað maður á að segja, besti skólinn, besta fólkið, bestu ræðamennir, bara langt best á öllum sviðum. Frummið þeirra, Birgir Liljar, hann var nú alveg stórkostlegur í ár, alveg hreint magnaður, ég verð nú að segja það. Svo var það Guðjón Þorgils í memmanum, sigraði bara söngkeppni í framhaldsskólanum. Gefu honum gott klapp. Litli gæi. Og svo fengum við náttúrulega bara alveg yndislega gjöf í áttarúrslitum. Fengum rímað svo úrslitum, Vestló MS. Það var helvíti skemmtileg keppni, sko. Svo þetta MR og Kvennó. Það sem magnað við þetta Kvennóli er að þau náðu einhvern veginn að vinna keppni með því að segja okkur að þau séu lifandi en amma þeirra dáin og þess vegna verið lífið til dauða. En ég meina, hvað segir það ykkur þessa krakka? Alveg frábærir. Frábærir ræðumenn og alveg hreint frábæri þjálfarar, Jökull Leifjörð, góður, betri, bestur, Andrés Kristinn Haraldsson, góðari, betrari og bestari. Svo MR, Læriðiskólinn.
Læriði skólinn alltaf góður. Maður hefur líka gaman að því að JB sé að kóngi yfir sig á 11 ári í framhaldsskóla. Og það nú spurning hvort að það muni skila sér titli í kvöld. Það kemur allt í ljós á eftir. En ég ætla nú líka að fá að þakka stjórninni minni, sérstaklega fyrir velunni störfi þá á Morfís. En það eru þau Halla Stella Gunnarsdóttir meðstjórnandi, María Sól Jósefsdóttir ritari, Illugi Vilhelmsson markaðsstjóri og hún Elisabeth Lára Gunnarsdóttir framkvæmdastjóri. Það var frábært að vinna með ykkur öllum, en ég verð að fá að þakka henni Essu minni, framkvæmdastjóra, sérstaklega fyrir það að vera einstakur samstarfsmaður og góð vinkona. Henni má þakka fyrir gífurlegan dugnað og vinnusemi og ég get sannarlega sagt það að ég hefði ekki getað sinnt þessu starfi án hennar eða allra hinna frábæra fólksins sem ég var með í stjórninni. Gefum þessu frábæra fólki gott klapp. En ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra, nema það að ég ætla að fá að tilkynna ræðumenn kvöldsins úr öllum viðurveiknum tímabilsins og þeir koma svo bara upp eftir þetta og fá hérna bikara fyrir ræðumenn kvöldsins. En í 16 liða úrslita viðurveik Fjölbrautaskólans í Garðabæ og Menntaskólans í Borgarfirði var ræðumaður kvöldsins hún Andrea Ásmundsdóttir. Í 8 liða úrslita viðurveik MR og MH var ræðumaður kvöldsins hann Jón Breki Gunnlaugsson. Í 8 liða úrslita viðureign Verslunarskólans og MS var ræðumaður kvöldsins hún Isabel D. Sheehan. Í 8 liða úrslita viðureign Fjölbrautaskóla Suðurnesja og Kvennaskólans var ræðumaður kvöldsins hann Birgir Liljar Önnursson Soltani, undirritaður. Jú, gaman að þessu. Í 8 liða úrslit viðureign Borgarholtsskóla og Fjölbrautaskólans í Garðabæ var ræðumaður kvöldsins hann Haukur Helgi Högnason. Í undanúrslita viðureign Verslunarskólans og Menntaskólans í Reykjavík var ræðumaður kvöldsins hún Bergþóra Hildur Andradóttir. Og í undanúrslita viðureign Fjölbrautaskólans í Garðabæ og Kvennaskólans í Reykjavík var ræðumaður kvöldsins aftur hann Haukur Helgi Högnason. Stöndum nú upp og gefum öllum þessum frábæru ræðumönnum gott klapp. Og þá hef ég bara eitt að segja og það var gríðarlega mikill heiður að fá að sinna starfi stjórnarformanns Morfís. Virkilega mikið reynsla og virkilega gaman og ég ætla bara að fá að þakka fyrir þessa frábæra mætingunni í kvöld bæði frá Kvennaskólanum og mér. Alveg fram úr öllum björtustu vonum. Og ég þakka fyrir mig. Takk fyrir. Þá gerum við 15 mínútna hlé og hittust hér 25 mínútur í 10.
Ég svo ekki séð þér. Það svona sem ég veit að fyrir maður ekki fyrir. Jæja. Þið eru bestu tímaverðir sem ég hef unnið með. Veitu af hverju það er? Þú er krókur. Ég hef aldrei... Þið eru mjög góð út. Þetta er bara... Þetta var meiri byrjun að mynda ekki að mér þetta. Ég kann ekkert á þetta. Þá vil ég biðja gesti að taka sér sæti. Við þurfum að halda leiknum áfram. Hvernig heldur þú boltanum heima? Heima, ég er Valsari. Þú er Valsari, ok. Úr Hlíðunum. Þetta var svakalegt þannig að vera norðan. Herðu, já. Er Valur ekki búinn í kvöld? Jú, Valur... Ég er ekki múin að kíkja, sko, náttúrulega. Valur var að mæta hérna, þeir unnu, það held ég stórt, sko. Já, ok. Svo fyrir sjálf hverju vinna deildir og nennir ekki að fylgjast með þessu. Nei, þetta er... Og 2-1. 2-1. Þá erum við búin að dempa ljósin og biðja ykkur að taka ykkur sæti. Það er tiltölulega einfalt verk. En áður en við höldum áfram vil ég lýsa ánægju með hversu vel þetta við farið fram og ég vil að við gefum hvert öðru gott klapp. En þessa orustu eins og aðrar verður að útkljá og það verður ekki gert öðruvís en að fleiri ræður verði fluttar hér í kvöld. Það er það sem ég er að fara að nefna. Að við verðum að fá dómarana á staðinn, þau eru að úðra í sig Dominos-pizzum eins og þið sjáuð á þeim þegar þau koma tilbaka. Ég fékk ekkert nema light bjór. Er Morfís stjórnin búin að finna dómara kvintetinn? Hér er hljómsveit í salnum, eru 2 saxofónar og þverflauta og tromma. Getum við ekki fengið eitt fallegt lag? Þetta áttur nú reyndar að vera skemmtilegt.
Getum við ekki fengið eitthvað skemmtilegt lag? Ég ekki að fara að dansa við þig undir neinum kringumstæðum. Ég dansa bara við konur. Hérna eigum við ekki að taka eitt gott lag. Hvaða lag? Hér eru tilmæli frá oddadómara að það skuli ríkja algjör þögn í salnum meðan ræðum stendur og meðan ég tala, vegna þess að það eru fordæmi fyrir því að lið séu dæmd úr keppni þegar það er ekki virt. En þess þá heldur leggjum við áherslu á það að þið hafið þeim meiri læti þegar aðrar mínútur líða. Munið þetta hér á seinni hluta þessari keppni. Takk fyrir frábært seinnalag. Gáti Amus er alveg hræðilegt lag. Ekki út af latínunni, bara laglínan. Eru dómararnir tilbúnir? Þá hefjum við leikað 9 og ég vil bjóða á grundvelli 4 mínútna ræðureglunar velkomin frummælanda meðmælanda. Gjörðu svo vel. MR virðist ætla að keyra þessa keppni á einhverju óvissu en þau gleyma að horfa á stöðuna í dag. Hvað er gervigreindin að gera fyrir okkur akkurat núna? Við sjáum öll mynstrið, við sjáum að gervigreind mun nýtast okkur betur á morgun en í dag. En það að fara að ræða eitthvað sem gerist eftir 50 ár eða 100 ár er eitthvað sem við getum ekki rætt. Við getum ekki gefið okkur neitt það, við einfaldlega vitum það ekki. En það sem við vitum er hvað nýtist okkur í margt sem MR virðist greinilega ekki skilja. Svo hér koma nokkrar spurningar. Númer 1, við vitum að gervigreind getur spáð fyrir hungursneyð. Er þið tilbúin að hafna henni og bera ábyrgð á lífunum sem tapast út af því? Fundarstjóri MR virðist ætla að keyra þessa keppni á einhverju óvissu en þau gleyma að horfa á stöðuna í dag. Hvað er gervigreindin að gera fyrir okkur akkurat núna? Við sjáum öll mynstrið, við sjáum að gervigreind mun nýtast okkur betur í dag en á morgun. En það að fara að ræða eitthvað sem gerist eftir 50 ár eða 100 ár er eitthvað sem við getum ekki rætt. Við getum ekki gefið okkur neitt það, við einfaldlega vitum það ekki. En það sem við vitum er hvað nýtist okkur í margt sem MR skilur greinilega ekki. Svo hér koma nokkrar spurningar. Númer 1, við vitum að gervigreind getur spáð fyrir hungursneyð. Er þið tilbúin að hafna henni og bera ábyrgð á lífunum sem tapast vegna þess? Númer 2, ef þið ætla að mæla gegn allri tækni því hún er ekki fullkomin strax, hvernig eigum við þá að ná einhverjum framförum? Númer 3, er einhver tæknibylting sem hefur ekki bætt lífið okkar? Og númer 4, hvar dragið þið línuna? Hvaða notkun gervigreinda er í lagi og hvað ekki og hver ákveður það? Er það gervigreindamálaráðherra? Hver er það? Stebba? Og hvað veit hún um þetta? Eða bara eitthvað þegar úti það er farið? Á meðan MR talar um ótta og óvissu þá er gervigreind nú þegar að bjarga fólki úr rústum, spá fyrir hungursneyð og koma í veg fyrir hörmungar áður en þær gerast. Og þið standið hér fyrir fullum sal af fólki og viljið efast það að ég verði stöðvað það. Það er ekki bara veruleikafirring, heldur samviskulaus blindni. Alla fyrir umferðina hafið þið keyrt á 3 punktum, svo hér koma svörfiðin. Númer 1, iðnaðurinn, ég get bókstaflega jarðað þetta í einu orði. Lyf, mælið gegn lyfjum, MR, nei, en lyfjaiðnaðurinn er ógeðslegur. Númer 2, misnotkun, gervigreindar, misnotkun. Fólk er að nota gervigreind á vitlausan hátt. Allir þessir hlutir sem þið eruð búin að nefna hér í kvöld eru ólöglegir og búið til bankan og búið til barnaklám með gervigreind. Ólöglegt að þykjast vera einhver sem maður er ekki. Ólöglegt, fjöldaeftirlegt, ólöglegt. Og númer 3, að þau eru bara að mæla gegn slæmu hlutunum núna en vilja mæla með seinna
Þessi slæmi hlutir eru í vinnslu. Það góða vegur margfalt þyngra og bókstaflega eina leiðin til þess að bæta hana er að halda þróunin áfram, ekki að gefast bara upp. Hefur í allt kvöld reynt að samfæra ykkur að ólöglegar athafnir sumra vegu meira en bætt lífsgæði hjá öllum, með framförum í læknisvísindum, öryggi upplýsingum og svo lengi gæti ég talið. Eftir þessa þvælu í fyrri umferð ég að vera pirruð, en aðalheiður að vera reið og þið vilja ekki sjá aðalheiður reiða. Bergþóra sagði að vegferðin væri slæm. Nei, hún er góð. Við erum að setja lagabreytingar á hverjum degi. Það er að koma meiri samkeppni í markaðinn á hverjum degi og gervigreindin að vera betri á hverjum degi. Begga sagðist óska þess að geta mælt með. Ok, sagði þetta Katti. MR ætli virkilega að mæla gegn allri gervigreind í heild sinni út af því að vont fólk notar hana á slæman hátt. Vont fólk er alltaf að fara að nýta sér alla tækni á slæman hátt, sama hver hún er. Mæli á móti öllu internetinu bara því að slæmt fólk misnota. Nei, því þótt þið lítið þannig út, þá eru þið actually grjótheimsk. Svo talaði Bergþóra að gervigreind gæti verið hlutlæg. Bergþóra, gervigrindamódel eru bara hlutlæg þegar þau eru forritið illa. Gervigrindamódel eru í heildina mun minna hlutlæg en við málfólkið og þegar hún er notuð til að aðstofa við ákvarðanatöku hjálpar hún við að gera þær sanngjarnari. Nennið að hætta að rífast á móti staðreyndum, please! Stebba talaði heila ræðu það hvernig gervigreind auðvelda lífi okkar, en mælir á móti því. Hún getur verið misnotuð. Hvað sem getur verið misnotað. Ég get líka keypti mig kodda, þú mælir samt ekki á móti koddanum. Þið hljótið að geta gert ykkur grein fyrir Þið hljótið að geta gert okkur hinum þegar þann greinir að stíga aðeins úr forritablindu búblunni ykkar, stækka sjóndeildarhringinn og gera ykkur grein fyrir því að ykkar málstæðir felur í sér að taka afstöðu gegn byltingarkendu tóli sem veitir okkur ekki aðeins betri aðgang að upplýsingum, bætir heilbrigðiskerfið og hjálpar hnattrænum hlýnum, heldur líka tóli sem er innbyggt í kerfin okkar sem við ræðum á hverjum degi. Farið að tala það sem þið sömduðum, ekki taka hluta fyrir heild og reyna að vinna þessa keppni á. Góði gestir, þetta snýst ekki framtíð sem við getum ekki séð. Þetta snýst líf sem við getum bjargað akkurat núna. Þetta snýst barnið sem lifir af vegna þess að einhver sá mynstri í tíma. Þetta snýst fjölskylduna sem kemst heim vegna þess að einhver spáði fyrir hættuna áður en hún skall á. Þetta snýst að halda áfram að þróa sem mannkinn og meðan það gerist standa andmælendur okkar og segja bíðum. En MR, hvenær verður það orðið of seint? Í seinni ræðu sinni mælti frummælandi meðmælanda í 3 mínútur og 55 sekúndur. Nú líða 4 mínútur. Þið megi vera með læti núna.
1 mínúta. Líður nú hálf mínúta og mun þá frummælandi andmælanda flytja síðari ræðu sína. Fundarstjóri, ég veit að við vorum ógeðslega leiðileg fyrir hlé, en Kvennó voru ógeðslega heimsk fyrir hlé. Ég er ekki heimsk. Ég er í viðskiptafræði valafanga alla þriðjudag eftir hádegi og vegna þess að ég veit svo mikið um peninga núna, þá fór ég eins að rannsækja vikinu hvað fer alveg mikill peningur í að búa til gervigreind. Hei, Stanford áskuli bara að birta grein með sundurliðaða kostnaðaráætlun, svo ég ætla bara að lesa hana. Ok, bygging nýrra orkuvera sögum orkunotkun gervigreindar, $600 billjón. Orkureikningurinn, $450 billjónir. Starfskostnaður sérfræðinga, $400 billjón. Kaup á landi, bygging og viðhald gagnavera, $1 trilljón. Og síðan örgjafar og efniviður, $1,1 trilljón. Þetta gerir samtals 3,5 trilljónir bandaríkjadollara eða 426,5 trilljónir íslenskara króna. Nei, vitið hvað þetta er mikill peningur? Þetta er meiri peningur en Danmörk hefur átt síðan hún var stofnuð. Og vegna þess að ég er búin að vera svona dugleg í viðskiptafræði, þá fór ég líka að pæla í því hvað annað við getum að vera að gera með hennan pening. Ok, ég er ekki að reyna að vera vóg, en við getum til dæmis útrýmt hungursneyð næstu 87 árin. Við getum byggt 1 spítala fyrir hverja 50.000 manns á heimsvísu og borga launakostnaðar í 5 ár, eða við getum farið til tunglsins 837 sinnum fyrir peningin. Nei, þetta er svo galið mikill peningur. Og fyrir hvað? Fyrir sjálfstýrða sprengjudróna? Fyrir hagsmuni þeirra ofurríku? Eða fyrir Kristján? Því núna getur hann loksins hægt á AI-generated Sarah Larsson sucking dick under the midnight sun. Kvennó hefur í alla fyrri umferð haldið fram að þessi verið að vinna í vandanum. Það er bara ekki satt. Því miður, við lásum nákvæmlega sömu greinar og þið og sáum nákvæmlega sömu heimildir. Og samkvæmt þeim öllum er ekkert verið að vinna í vandanum. Þau eru að versna. Það er ekki hægt að sætta sig við núverandi ástand og þetta er skammast ykkar fyrir hennan málflutning. Gulla og Ragga sögðu í alvörunni að flóttamenn geta flúið heimili sín vegna gervigreindar. Hvar lestu þetta? Gervigreind er
bókstaflega notið í stríðstrúna sem sprengja heimili fólks. Þetta ekki bara galli kvennó, þetta siðblinda. Ragga sagði að gervigreind greindi veður og sæi fyrir hamfarir, en gleymdi reyndar að minnast á það hvað þessi eiginleiki gervigreindar notaður í. Bókstaflega að breyta vöruverði í rauntíma og skýrsa dæmið var seinasta hverfibílatímabil í Flórída. Þegar gervigreindarmódel flugfélaga hafði séð fyrir hverfibílinn á undan Veðurstofnunum, hækkaði hún flugverð úr svæðunum alltaf 100-falt og festi þúsundir inni. Þetta ekki gott, þetta ömurlegt. Þið þurfa að tala alla ömurlegu hlutina og hvernig þeir vega á móti hinum góðu. Hvernó, þessi leikþáttur stoppar hér. Nú þurfið þið að svara mér. Hvernig allt sem við erum búin að nefna ólöglegt ef hún leyfir enda á að brjóta lögin? Styðjið þið stórfyrirtæki sem eru að misnota gervigreind? Af hverju getur fólk misnota gervigreind yfir höfuð? Svar í næstu ræðu, takk. Hvernó reyna að halda þið fram að við MR viljum eyða gervigreind? Það bara ekki rétt og ég vil að það hætti að ljúga. Við mælum á móti vegna þess að við sjáum tæknina. Við sjáum hvaða möguleikun hefur, en þegar gervigreindarfyrirtækjunum drullu sama allt það ógeðslega sem tæknin gerir, þá ekki hægt að mæla með. Hvernó, þegar við komum með alvörunni skoteldæmi, þá þýðir ekki bara að segja þetta ömurlegt, keiskjóst, kvennaskóli minn, heyrið í ykkur sjálfum. Þið kjósa að prumpi við punktu fyrir að koma með rök og þess vegna munið þið tapa. Ragga, það sorglegasta við umræðefni kvöldsins ásandi í kringum gervigreind að þyrfti ekki að vera svona. Við mannkynið hefðum í alvörunni getað skipulagt regluverk á fyrsta degi með siðferðisforma og hagsmuni almennings að leiðarljósi, en við gerðum það ekki. Í staðinn fáum við gervigreind sem fylgir sérhagsmunum stórfyrirtækja og spilltra þjóðarlega að því engum tekst að stöðva þá. Góðir gestir, ekki nóg með að gervigreindinni sé stjórnað af eiginhagsmunaseggjum og sé ekki gera allt þetta sokkaða dót sem við erum búin að nefna, þá kostar hún líka svo stjarnfræðilega mikinn pening að við getum ekki einu sinni byrjað að ímynda okkur það. Ég myndi aldrei borga 100 milljónir til þess að hlusta á Sláin inn podcastið. Ég myndi ekki borga milljarð í leigu fyrir hús sem skakt. Og hvað þá 426 trilljónir íslenskar króna fyrir gervigreind eins og hún birtist okkur í dag. Frummælandi andmælenda mælti í 4 mínútur og 0 sekúndur. Nú líða 4 mínútur. Tíma. Svo taugaveiklaður. Ég svo taugaveiklaður.
1 mínúta. Þá það hálf mínúta og til að flytja seinni ræðu sína býð ég velkomin í pontu meðmælanda sem hefur 4 mínútur. Þögn í salinn.
Fundarstjóri MR búið að tala mikið að það sé ekki hægt að treysta gervigreindinni því hún gerir óraunverulega hluti svo raunverulega. Bitch, what? En eru það að kaupa þetta? Þú veist, já, gervigreind gerir það aðgengilegra að svíkja pening eða þykjast vera einhver sem maður er ekki. En það ólöglegt, MR. Það má ekki. Það lögbrot. Og þess vegna ömurlegur punktur. Ég meina, þó svo að sé aðgengilegra að drepa fólk því við höfum bíla og getum keyrt yfir fólk með þeim. Þá ennþá ólöglegt að keyra yfir fólk. Ég svo þreytt á þessu. Þið eru bara að kenna gervigreindinni eitthvað shit sem ekki einu sinni löglegt. Ok, smá leikþáttur. Velkomin í Spursmál. Menntaskólinn í Reykjavík virðist vera hræddari við gervigreind en Kristrún Fostadóttir við að mæta í Spursmál til okkur. Mætti halda að öllum nemendum við Menntaskólinn í Reykjavík sé skilist að vera scared fucking bitches. Nei, alvörunni talað. Þetta svo þreytt. Þetta 9. ræðan í þessari keppni og við erum virkilega ennþá að rökræða hvort svakalegasta uppfinning mannkyns sögunar sé slæmur hlutur. Þetta gerir meira gott en slæmt. Þetta eins og að mæla gegn fucking plasti. Það gerir það enginn. Já, það eru gallar. En þegar þú setur á vogarskálarnar gegn kostunum, þá þetta eins og að vega salt, þar sem annar endinn hýsir fucking loftstein og hinn svaramöppu emmeringa. Þið eru bara svo tens. Þið eigið ekki sjans. Þið gervigreindir tól eins og stór pakki jól og JP jól. Já, ég segi það satt. Brekkan brött og steppa rennur svo hratt og það eina sem ég sé eru þversagnir hér, gervigreindi myndi klokka og ég mæli því með þið eru ljót. Og gervigreindin hún fljót að lækna fucking krabbamein, já ég sagði það bró, og líka stríð. Gervigreindi vörd fyrir því og þið mæli samt gegn henni, ég þessu ekki nenni, þetta búið. Það ekki aftur snúið, gervigreindi sick JP, suck my fucking dick. Núna ég orðin reið, svo haldið þið í hestana. Steppa spurði af hverju við mælum með einhverju sem hægt að misnota. Kannski að því það hvort sem hægt að misnota allt. Ætlið bara mæla á móti öllu og Steppa ákvað að byrja fyrir umfram á því að ljúga. Við erum vist að setja löggjöf. Það bannað að falsa myndir, bannað að gera klám og svo lengi get ég talið. Jón Breki, veistu, hérna smá gjöf til að minnast dagsins sem þið voruð jörðuð af Kvennó, býst við að þú hafir aldrei séð svona áður. Og svo talaði Steppa bara að gervigreind sé dýr. Já, því tækni sem að bjarga mannslífum, þróa vísindi, bæta öryggi, slæmt því ríkir kallar að eyða pening í það í staðinn fyrir að geyma hann sé á sjálfum sér. Fokk hvað þið eruð heimsk og MR, þið fenguð viku til að rannsaka þetta, en þið virðist samt ekki gera ykkur grein fyrir því að gervigreind bjargar fullt af mannslífum á hverjum degi. Þið verðið að mæla gegn því, svo þið skulið hunskast til að gera það. MR hafa í allt kvöld nefnt slæma hluti, en þau neita að svara fyrir allt það góða sem hún gerir. Öllum þeim lífum sem hún bjargar, þau mæla ekki gegn lækningum, og greiningu sjúkdóma, þau mæla ekki gegn anti-missulkerfum og greinilega mæla þau ekki gegn gervigreind. Steppa sagði að hún væri ekki heimsk. Rangt! Bergþóra sagði að gervigreind væri trekk í trekk misnotuð. Once again, airball! Bergþóra sagði að við sæjum ekki mun á gervigreind á raunveruleikanum, eins og við séum ekki ángríns búin að búa til lausn. Það komin tækni sem leyfir okkur að setja sigli á efni þegar við tökum það. Leið og einhver reynir að breyta efni, þá hverfur siglið og það verið að innleiða þetta sétt akkurat núna. Hvað meira viljið þið? MR sagði að gervigreindin væri bara að nota okkur sem vöru. MR, sjónvarpsstöðvar setja bara efni í gang sem við munum horfa á. Við mælum samt ekki á móti sjónvörpum. MR talaði að við værum varan og gervigreind sé ástæðan fyrir því. MR, fullt af hlutum vilja kaupa af okkur athyglilega. Sjónvarp, símar, bækur og svo lengi get ég talið. Þú mælir samt ekki gegn því. GG, góðir gestir. GG, gervigreind. Þið MR eruð GG, gervigreind. GG, geggjað gaman. GG, good game. Já, MR, G fucking G. Good fucking game. Ég heiti Alur Helga. Það búið að vera GG með ykkur í kvöld. Takk fyrir að koma. Sjáumst aftur seinna. GG, bitches!
Meðmælenda mælti í 3 mínútur og 51 sekúndu. Nú líða 4 mínútur og þið megið vera með læti. Jæja. Ein mínúta. Nú býð ég til pontu til síðari ræðuflutnings meðmælanda andmælanda sem hefur 4 mínútur. Nú fáum við þögn í salinn.
þurfum við þögn í salinn. Og nú ætla ég að segja töfra orðið. Fundarstjóri. Hugsaðu gervigreind eins og sé bara einhver gaur. Bara einhver ógeðslega klár gaur. Hugsaðu hana eins og hún sé Jóakim. Hann gerir skólavinna fyrir þig, tegnar fyndnar myndir af vinuðinum og hjálpa þér að leita að vinnu. Ógeðslega hjálpsamur gaur. En svo í frítíma sín er hann markvisst að vinna að hneppa börn í þrældóm fyrir örgjafa sína og er stríðsklæpamaður. Er þetta gaurinn sem þið viljið mæla með? Svo ég meina, hann ekki eins og það klár. Hann bara ógeðslega fljótur að googla og svo hann líka fucking meðvirkur. Þegar ég var hvað lengst niðri eftir að pabbi yfirgaf okkur mömmu, þá leitaði ég til míns manns Jóakims. Ég sá hana frá þessu og hann skildi mig fullkomlega. Þú hefur rétt fyrir þetta, JB. Það að þú varst ára klámið sem ég bjó til fyrir þig í símanum hans hefur ekki neitt að gera við þetta. Það ekki afleiðing, það tilviljun. Klappaði mér svo á baki og fórum þetta beinustu leitir Sam Altmans og einhverja stórfyrirtækja og saman þau bara, hvernig getum við grætt á sorgans? Ég veit, við getum auglýst honum ógeðslega mikið af þunglyndislyfjum. Þannig ég keypti lyfin, leið betur og byrjaði að tala minna við Jóakim. En honum var sama því Sam Altman græddi á auglýsingunum og Jóakim fær verðlaun. Fleiri gagnaver! En ég verð svo að gefa honum það. Hann má ógeðslega stórfengna framtíða sína bara næstu 5 árunum. Ætlar hann að taka 300 milljón störf og eyðileggja Amazon-rækskóinn og styðja við 8 ný stríð. En ok, við skiljum ykkur alveg að hluta. Þú veist, það eitthvað potential í þessum gaur. Það var geggjað þegar hann skrifaði lokaverkefnið fyrir mig og gerði ógeðslega fyndna skrípómynd á kvennuleginu, en hann verður þá að rífa sig í gang. Hann þarf að hætta að nota barnaþrælku fyrir örgjafa sína, ýta undir ranghugmyndir og selja trúnaðarupplýsingar mínar til stórfyrirtækja. Og þangað til hann lærir að haga sér, þá segi ég, nei, Jóakim, engin fleiri gagnaver fyrir þig. Kvennu er áfram að tala að þetta sé stærsta framþróun sögunnar. Hún það ekki, en ég ætla að svara þessu í síðasta skipti. Það ekki að neita að gervigreind sé stök í tækniþróun, en það óafsakanlegt að svona stór hluti af henni sé aktíf að berja samfélagið niður og næstum eingöngu að þjóna fólkinu sem búið að eigna sér hana. Gervigreindin notið í allt og mikið á ömurlegu shiti til að kalla hana góða framþróun og þá skiptir einhver helvítis máli hversu stór hún er. Það var líka mikil þróun til að Evrópa kúaði nýlendur, en það myndi ekki kalla það góða þróun. Það ekki að spyrja hvað við drögum lína. Við mælum á móti svo lengi sem hið slæma vegur milljón meira en það góða og þegar staðan slík og í dag þá mælum við á móti. Ragnhildur spyrir hvort við ætlum að mæla á móti öllum tækniframþróun. Nei, ég mæla ekkert á móti airfryers, en það þeir bara að gefa mér crispy kjúklinganaka en ekki stríðstrúna með andlitskönnun. Hvernig heyri ég sjálfum ykkur, ólöglegt. Já, og ég mæla á móti öllum hlutum sem ýta undir lögbrot og brjóta lög. Djöfull var þetta heimst. Ein ræð eftir og ég hlakka til að sjá kvennaskólann mæla með öllu ógeðinu. Ykkur hefur mistekist það í allt kvöld. Hvenna á bóluefnaþróun og framfarir í heilbrigðissvítnum, þetta einmitt eina ástæðan fyrir því að það svo sorglegt að horfa upp á það hvernig við raunverulega erum að nýta okkur gervigreind. Það heimur getur varið stærsta hlutunum á tækninni í lyfjaþróun en kýs frekar að eyða honum í hagsmunagæslu fyrir stórfyrirtæki. Það skýrt dæmi okkur við í MR getum ekki mælt með því í dag. Vinkona, ég og Stefán erum allt of gamlir fyrir því. Nennir að setjast niður og fara að svara fyrir stórfyrirtækinum. Hættu að rappa! Takk eftir því sem Kvenna hefur ekki sagt hér í kvöld. Þau hafa ekki svarað fyrir neinu af því sem við höfum spurt þau og klukkan tifar. Eftir, you better get to writing. Hvernig sagði að gallar gervigreindar bara slæm forritun. Í fyrsta lagi eiginleiki hennar til að safna upplýsingum þig ekki forritunarvilla og í öðru lagi mæli ég líka á móti illa forrituðu efni. Af hverju þið að mítræta slæmri forritun? Hvernig þeir svo biluð plata? Ólöglegt. Þetta einu rökin ykkar? Við erum búin að svara þessi. Var þetta brandari? Nei, alvörunni. Var þetta brandari? Þetta er ólöglegt. Það þarf ég í alvörunni að minnast á það. Það geti Ég sagði ólöglegt oft. Góða gestir, nú eru góð ráð dýr fyrir kvenskjaleika. Þau nefnilega bara eina ræðu eftir og þau þurfa að standa með Jóakim og öllu því sem hann gerir. Og við sjáum alveg góðu hliðarnar á honum, en hann samt í eign stórfyrirtækja og sem eru að reyna að mjólka þig. Það ekki góður gaur, heldur siðblindur. Og alls ekki gaur sem ég myndi mæla með í úrslitum Morfís.
Ég verð að fá að ítreka núna á þessari mínútu að við verðum að hafa þögn í salnum þegar að ég tala eða þegar ræðumenn eru komnir hér í púltið. Það er algjörlega nauðsynlegt til þess að keppnin geti farið vel fram. Meðmælandi andmælenda, hann mælti í 3 mínútur og 56 sekúndur. Nú líða 4 mínútur og látið ykkur heyra. Ein mínúta. Hálf mínúta og þá er það loka hnykkurinn og ég býð stuðningsmann meðmælenda í pontu til að flytja síðari ræðu sína, 4 mínútur.
Fundarstjóri, við lifum á tímamótum sem fólki í fortíðinni gat ekki einu sinni ímyndað sér. Frá því við kveiktum fyrsta eldinn í að senda menn út í geim, hvert einasta framfaraskrif hefur verið byggt á einni hugmynd. Að geta meira en við gátum í gær. Gervigreindin hæfileikinn til að sjá mynstur sem við getum ekki séð, skilja flækjur sem við ráðum ekki við og finna lausnir þar sem við höfum staðið ráðalaus í áratugi. Þetta augnablikið þar sem mannkynið hættir að vera takmarkað af eigin getu og það vitum við öll sem hér inni sitja. Við vitum nákvæmlega hvað í höndunum okkar. Tækifæri til að lækna sjúkdóma hraðar, bregðast við loftslagsváni af meiri nákvæmni og byggja heim sem skilvirkari, réttlátari og mannlegri. Og samt hikum við. Við stöndum með stærsta tól sem mannkyn hefur nokkuð tímann haft og samt spyr MR hvort við eigum að nýta það. Og því spyr ég MR, við hvað þið svona hrædd? Því sannleikurinn sá að öll framfaraskrif í sögunni virtust hættulega á sínum tíma en það sem raunverulega hefur haldið mannkyninu aftur ekki tæknin, heldur tregðan til að treysta eigin framtíð. Gervigreind ekki hættuleg vegna þess sem hún er. Hún öflug vegna þess sem hún getur orðið með okkur við stýrið og ef við höfum hugrekkið til að nota hana, þá þetta ekki bara næsta skref í sögu mannkyns, heldur stærsta skref sem við höfum nokkuð tímann tekið. Og MR mælir á móti þessu skrefi í nafni óttans. Ok, Jón, ímyndum okkar að gervigreind bara einhver gaur. Hann nauðsynlegur fyrir baráttu gegn loftslagsvandanum. Hann nauðsynlegur til að bjarga flóttafólki og hann stendur fyrir stærstu upplýsingabyltingu samtímans. En hann skrökvar stundum. Já, ég mæli með honum. Og MR, þó iðnaðurinn sé ekki fullkominn, þá það engin afsökun til að mæla gegn tækni sem bjargar mannslífum á hverjum degi. Matvælaiðnaðurinn líka slæmur. Þú mælir samt ekki gegn mati. Eða hvað? Viljið þið hungursneyð? Jón sagði að gervigreind mun leiða til massa atvinnuleysi. Ætlið að keyra alla keppnina á legum. Samkvæmt World Economic Forum og aðalhagfræðingum Goldman Sachs mun gervigreind búa til fleiri störf en hún tekur. Ég hef heyrt MR hróka en haldiði virkilega að þau séu klárari en virtustu hagfræðingar í heiminum. MR hefur í allt kvöld neitað að mæla gegn ógeðslegum mönnum og hafa frekar mælt gegn tækninni sem þeir nota. Þau mæla ekki gegn barnaníðingum, þau mæla gegn myndavélum, þau mæla ekki gegn stríðsglæpamönnum, þau mæla gegn flugvélum sem þeir fljúga. Þau mæla ekki gegn vondu fólki, þau þess í stað mæla þau gegn gervigreind. Í úrslitum Morphís. Ein ræða eftir og þið ennþá eftir að svara spurningunum svo hér koma þær aftur. Númer 1, eru þið tilbúin að bera ábyrgð á lífinu sem tapast án gervigreindar? Númer 2, hvernig eigum við að ná framförum ef tækni má ekki vera ófullkomin til að byrja með? Númer 3, einhver tæknibylting sem hefur ekki bætt lífið okkar? Númer 4, hvar draði lína? Hvaða notkun gervigreindar í lagi og hver ákveður það? Og númer 5, aukalega, hvernig komumst eiginlega í þessi úrslit? Og MR, ég segi þetta aftur hægt og skýrt svo þið skiljið. Gervigreind fyrst og fremst notuð í hernaði í varnarkerfi sem já bjarga mannslífum og þú mælir á móti þessi. Og já, Stebba, við lásum sömu greinar á þið. Greinar þar sem sérfræðingur eftir sérfræðing segja að gervigreind sé framtíðin. Þar sem Sameinuðu þjóðirnar segja að hún sé nauðsynleg til að berjast gegn loftslagsvandanum. Þið lásuð þetta líka. Farið að hafa ykkur í samræmi við það. MR sagði að gervigreindin væri ekki með nein mörk. MR, það verið að setja löggjöf á hverjum degi. Allt gott tekur tíma til að verða fullkomið. Ef þið mælið á móti öllu sem tekur tíma, þá hreinlega staðnið. Við í Kvennó viljum framþróun. MR, hvernig ætlið að mæla bara með hlutum sem verða fullkomnir frá degi 1? Ég lofa að þið hafa líka gert mistök. Þannig, mælið þið gegn ykkur sjálfum. MR, það ekki gervigreindin sjálf sem slæm, heldur gaurinn á bakveðina. Þetta eins og að henda byssunni í staðan fyrir manninum sjálfum. Góðir gestir, við vitum hvað í höndunum okkar. Við finnum það. Tækifæri til að gera meira, vera meira, bjarga meira. En stærsta hættan sem mannkyn stendur frammi fyrir í dag ekki gervigreind. Það óttinn við að nýta hana. Því við erum ekki að missa stjórn. Við erum að fá tækifæri til að taka hana. Og ef við sleppum því, þá það ekki framtíðin sem bregst okkur. Það erum við sem bregðumst henni.
Stuðningsmaður meðmælenda flutti ræðu sína á 3 mínútum og 56 sekúndum. Þá eru það 4 mínútur. Tíu sekúndur. Ein mínúta. Hálf mínúta og þar með komið að loka ræðu keppninnar, síðari ræða stuðningsmanns andmælenda sem hefur 4 mínútur.
Fundarstjóri, hvað er það sem gerir okkur mennsk? Margar mun gáfaðri manneskjur en ég hafa deilt þetta og líklegast ekkert fullkomið svar við þessari spurningu. En það eru samt nokkri hlutir sem við gerum betur en aðrar verur. Hugsun, sköpun og ímyndunarafl. Við leyfum okkur að dreyma, setjum okkur stefnu, svo vinnum við í því og svo tekst það. Eða kannski tekst það ekki og þá breytum við stefnu. Ég meina, af hverju væri við annars að mæta í skóla eða vinna ef það væri ekki til að færa snær okkar draumum og markmiðum? Og ég veit ekki með ykkur, en stundum óska ég samt þess að ég gæti bara eitt minni tíma í að vinna eða sinna öðrum skyldum. Svo ég gæti unnið meira í því sem mér andum. Og það held ég þess vegna sem þessi hugmynd hljómar svona vel. Hugmynd heim þar sem gervigreind eykur þægindi og losar okkur undan leiðinda vinnu. Gefur okkur aukið frelsi og tíma. Tíma til að skapa, læra og elta draumana okkar. Og í fyrstu virtist að ganga. Við spurðum tíma, fengum hröð svör og gerðum meira á styttri tíma. En svo gerðist eitthvað. Því stað þess að gefa okkur meiri tíma til að skapa, erum við að láta gervigreindina skapa fyrir okkur. Við skrifum minna sjálf, teiknum minna sjálf, við hugsum minna sjálf. Og draumarnir sem ætluðum alltaf að elta eru smám saman orðnir að verkefnum fyrir vél. Hvað með þann sem vildi verða arkitekt? Hvað með þann sem vildi verða forritari? Hvað með þann sem vildi semja tónlist eða teikna fyrir Disney? Var þetta virkilega það sem við stefndum að? Var markmið að ýta á takka og fá niðurstöðu? Án þess að þurfa að afreka neitt eða hafa þurft að ganga leiðina? Er þetta byltingin? Að við þurfum ekki lengur að verða neitt því við getum fengið allt tilbúið. Því það sem við erum að missa er ekki bara að vinna. Við erum að missa ferlið, mistökin og baráttuna. Það sem mótar okkur og gerir það vart að lifa. 6 ræður, 3 klukkutímar og hvað stöndum við uppi með? Lygar, gaslýsingar og útúrsnúningar á móti raunverulegum staðreyndum. Við höfum sýnt fram á gallana og raunverulegar afleiðingar þeirra. En þið bendið bara á næsta mann og kennið honum um. En gervigreindin er tólið sem hann er að nota. Við hefðum getað komið í veg fyrir það en við gerðum það ekki og þið eruð sátt. Hvenær í alvörunni? Þið höfðuð alla keppnina til að færa rök fyrir ykkar málstað en ykkur mistókst að mæla með stríðsdrónunum, hefndarkláminu, gagnasöfnuninni, loftslagsbreytingunum og þetta allt stóru hlutir af gervigreind og iðnaðinum í kringum hana. Þið mættuð í alvöru í úrslit Morfís og gleymduð að svara okkur. Þið ættuð að skammast ykkur fyrir það. Gulla talaði að gervigreind væri öflug fyrir það sem hún gæti gert. Það er ekki umræðnið. Við erum að ræða það sem gervigreindin er að gera og það er stöðugt ógætt sem þú getur ekki staðið fyrir án þess að ljúga gegn eigin samvisku. Hvenær sögðu að gervigreind væri framfaratól í vísindarannsóknum? Já, ángríns, þetta er flott tól þegar við notum það í rannsóknir. En hvernig væri við myndum þá kannski hætta notana í vitleysu og viðbjóð og leggja bara allt í þá þróun? Þá væri við MR mjög til að mæla með henni, en það er bara ekki staðan. Í staðinn erum við að eyðileggja persónuvernd og brjóta gegn minniréttindum í nafni framfara. Og Gulla spurði hvort við værum til í að bera alla ábyrgð á lífunum sem gervigreindin hefur bjargað. Við getum þá bara bent á það hvernig hún hefur eyðilagt margfalt fleiri líf. Þið eru alltaf að tala um að vega og meta. Hvernig væri að þið myndu gera það? Við hvað erum við svona hrædd? Ég er hrædd við stríð, ég er hrædd við það að fólk nýti sér tæknina miklu meira á því að græða á almenningi heldur en að bjarga honum. Góði gestir, við byggðum tækni sem átti að líkjast manninum nóg til að gera það sem við vildum ekki gera. En einhvern veginn fór hún að gera hluti sem þjóna okkur ekki, eins og þróun stríðsvopna og kaffæringu drauma okkar. Því er spurningin ekki hvað getur gervigreind gert fyrir okkur, heldur hvað verður eftir af okkur þegar hún gerir allt. Stuðningsmaður andmælenda talaði í 3 mínútur og 55 sekúndur.
með því leggja lið Kvennaskólans og Menntaskólans í Reykjavík málatilbúnað sinn í dóm. Dómarar eru nú að víkja úr salnum og biðja liðunum tveimur að gera slíkt hið sama. Við munum núna taka þegar þau hafa vikið að vettvangi svokallað dómarahlé og koma hér saman leið og dómarar hafa komist að niðurstöðu það hvort liðið hefur sigrað. Ég bið ykkur að fylgjast vel með þegar ég kalli ykkur á sal og tilkynning niðurstöðu keppninnar verður kynnt.
Taka mynd hvað? Nei, ég var bara að tjóka. Ég var bara að sprella.
Það líður að lokum í þessari glæsilegu keppni, þar sem allir hafa staðið sig vel. Í upphafi máls míns hér í kvöld minntist ég á frægar ræður sem fluttar voru af 2 merkum mönnum og vitnaði þar meðal annars í Nýja testamentið. Nú þegar við erum að ljúka keppni langar mig til að gera það enn á ný og aðeins aftar í sömu bók til að minna ykkur á það hvað við höfum horft upp á hér í kvöld. Í fyrra Kórinþubréfi segir með mjög áhugaverðum hætti: Vitið þið ekki að þeir sem keppa á íþróttavelli hlaupað sönnu allir, en einn fær sigurlaunin. Hlaupið þannig að þið fáið sigurlaunin. Sérhver sem tekur þátt í kappleikjum leggur hart að sér, þeir sem keppa gera það til þess að hljóta forgengilegan sigursveig en við óforgengilegan. Þess vegna hleyp ég ekki stefnulaust, ég berst eins og hnefaleikamaður sem engin vindtök slær. Og nú kemur í ljós hver sá hnefaleikamaður var. Ég legg niður mín störf sem fundarstjóri á þessari góðu samkomu og legg fundin í hendur oddadómarans Arnars Kjartanssonar. Hæ, krakkar! Og ég ætla að prófa þetta svona. Hæ, Arnar heiti ég er ræðufíkill. Þarna. Herðu, byrjum á smá hrósum hérna. Ég vil biðja bæði lið að standa upp og klappa fyrir áhorfendum. Og ég ætla að biðja þá áhorfendur að klappa fyrir liðunum. Er fundarstjóri farinn eða? Já, ok. Ég vil bara hrósa honum líka. Það sagðist ekki að ég hefði verið góður ræðumaður, ég held að hann hefði verið flottur frummi. Bæði veit, þjóðsöngurinn geggjað maður. Bara nema, þú veist, þú þarft að fara svo hátt undir lokin að ég var bara hræddur að bæði lið myndi missa röddina áður en að keppni myndi byrja. MR Kvenn og Rómansið hérna, Brómansið í dag, milli hérna þeirra tveggja. Við dómararnir elskuðu það og eins og ég segi áhorfendur fyrirmyndar eftir hlé. Það mátti heyra sko náldetta þegar ræðum voru að undirbúa sig. Það var bara frábært, vel gert. En það er svo einhver dæhard kvennskælingur þarna uppi sem er alltaf með ykkur læti. Unnur, hættu að öskra! Við erum að djóka, við elskuðinur. Nýting á tíma, já. Þetta var magnað. Emmeringar áttu cirka 20 sekundur eftir þú sper af öllum ræðunum þeirra samanlagt. 2 ræður voru 4 mínútur. Og ég held að það hafi verið bara, og kvennskælingar voru ekki langt á eftir. Þetta var bara munaði litlu, bara fáraleg nýting á tíma og geggjað. Stefán Óilar talaði klúður síðustu ríkisstjórnar, þannig að ég ætla að fara að tala í 10 mínútur þjóðaratkvæðagreiðsluna, af hverju hún er geggjuð. Nei, ég er að djóka. Ég átti að skila nokkrum skilabúðum frá dómurum. Arend vildi segja ljóst að í liðum er alvöru greint. Morri sagði hvaða endalausa flaut er þetta, hver á að laga það. Og Eva sagði, nenni please að byrja ræðuna fyrr, I have places to go. En þetta er síðasta keppni sem ég dæmi í Morfís og verður síðasta skipti sem ég kem að Morfís er í kvöld og ég bara bað dómaranum að fá að vera oddadómari bara til að fá að koma hérna og kveðja. Ég byrjaði að þjálfa 2017 og eins og flesti þekkja var ég eiginlega í FG allan mína stjórnatíð
og fékk með þannig heiður að fá að dæma núna með bara einu besta ræðumanni sem ég þjálfaði henni Evu. Ég fengi að hlæja, ég fengi að gráta, ég fengi að vera reiður, ég fengi að vera yfir mig glaður, ég fengi að vinna með yndislegum krökkum, fá að sjá frábæra ræðumenn, geggjaða fokkin áhorfendur. Ég elska ykkur, takk fyrir mig Morfís. En nú komið að máli málana. Sko, þegar ég byrjaði í Morfís, þá var alltaf hefðin að þegar dómarar að kynna stig, þá kemur svona, eftir svona, ég ætla að heyra frá öllu núna. Og svo alltaf eftir næsti stig. Nákvæmlega. Ok, prófum þetta. Heildastig keppninnar voru 5.088. Stigamunur voru slétt 200 stig. Og bara taka það fram, það eru þetta 5 dómarar, þannig að stigamunur virkar alltaf miklu meiri í úrslitum, en þetta er mjög close. Refsistig voru engin. Og það gerist nú ekki oft í úrslitum Morfís, en allir dómarar voru sammála og bara nokkuð jafnir í stigum. Ræðumaður Íslands með 981 stig. Hinn 16 ára Bergþóra Hildur. Næsti á eftir, það munnaði 43 stigum frá fyrsta og öðru sætinu sem er mjög close. 10 stig milli, ekki 10 stig milli dómara. Herru, bara rétt á henni kynni úrslitin. Það er eitt sem ég langar að prófa. Ég veit að þið tekkið þetta tjant, þannig að þið voru að taka þetta aðeins áðan. Mér langar aðeins að, bara að því ég er í hérna. Ok, er þið tilbúin að? What do we think of Denmark? Shit! What do we think of shit? Denmark! Thank you! Og sigurvegari Morfís í ár með 200 stig eru MR! Look at that.
Yeah. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they say yeah, and they stay there. Cause all I do is win, win, win. And if you going in, put your hands in the air, make them stay there. Ludacris going in on the verse, cause I never been defeated and I won't stop now. Keep your hands up, get them in the sky for the homies that ain't making it, my folks locked down. I never went nowhere, what they saying Luda's back. Blame it on that contour, the hood call it Ludayak. And I'm on this foolish track, so I spit my foolish flow. My hands go up and down, like strippers' booties go. My verses still be serving, tight like a million virgins. Last time on a college remix, now I'm on the original version. Can't never count me out, y'all better count me in. Got 20 bank accounts, accountants count me in. Make millions every year, the South's champion. Cause all I do, all I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they say yeah, and they stay there. Cause all I do is win, win, win. And if you going in, put your hands in the air, make them stay there. Swerving in my low, head on the swivel, you know serving me's a no-no. Clean as a whistle as I pull out in my Rolls Royce. Yellow bone passenger, they see it, they say, oh boy. Tell Kelly, back it up, my call me loco. Down for armed trafficking, don't make me pull that. Ask you what you laughing at, represent that mud life. Dirty money, better get your mud right. We come together holding hands and holler hood life. We all strapping all black, it's like life. All it do is win. You riding or what? Cause we riding tonight. Now you riding with me cause you wasn't riding. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they say yeah, and they stay there. Cause all I do is win, win, win. And if you going in, put your hands in the air, make them stay there. Heat in the kitchen, pot on the stove, water getting boiled. Being sold, Snoopy in the hootie, system overload. I've been running this rap game since I was 20 years old. I hung with the worst of them, bust till I burst them up, floss them up, toss them up, hard away, close them up. Pardon me, I'm bossing up, brace you up, bless you, bro, don't mess with us. We like the U in the 80s, back to back, set a track, hit the lick, get it back, get the trick, jump the track. Want my money back, time and time again, while I'm sipping on this gin. Al Davis said it best, just win, baby, win. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they say yeah, and they stay there. Cause all I do is win, win, win. And if you going in, put your hands in the air, make them stay there. DJ Khaled, Convict Music. We the best. Yeah, we taking over. Listen. Spread out with it. South Carolina, Alabama, Mississippi, on the North Carolina, Philadelphia, Virginia. From down in Miami, where it's warm in the winter. On up to Minnesota, where it's storm in the winter. Jacksonville, Tallahassee, Memphis, 10, holla at me. B&H-Town, Southside, Cloverland, Daddy, I'm the man out in Dallas. Better ass Cali. Catman, Cali with my eyes open valley. Blowing that spinning, going down Vinny. Drop 6, 4, 3, wheel and switch it. Red light stop, make it drop for the bitch. Block 4, 5th, blow your head out with it. Anything you hear that I said, I meant it. Can't got the crown, then spit out with it. Say you need bricks, I said I get it. We can supply you. Got enough work to feed the whole town. They won't shoot you unless you try to. Come around and try to stop on our ground. Cause we taking over. Said we taking
I get money every day I does that. It's how I ride, black flag on the left, 2 hoes and ride, you better move. AK, I'm dead, get shut up like Shine, that's on my neck. I'm big like Diddy, damn it, I'm with it. Cali, we did it, Biggie in my city. Please don't fit it, fuck it, I'm too pretty. The bread and get brain, stupid, silly. Money that come, run it like water. Mommy so hot, damn it, she Miami on fire, you better be. Might get shot on the porch of your fortress. Yeah, they see it, but no one reports it. I run in, Cause Rick we Ross, take it about all shit.